Risibí 50% di deskuento riba tur nos pañanan na Simart. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda bo ta laga mi sa danki Setar creando conexion pa nos tur Setar NV ey celebrando 20 aña Setar NV ta di bo tambe na conecta Setar innova Setar aportando na nos isla Setar NV Setar NV nos compania nacional creando conexion pa 20 aña. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online por di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin, ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I esei par basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser frenatomiña ei. Ora mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan bo bitinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Nobo nobo na Wendy's. Pa un tempu limitá, tortilla lime crunch. Atun pan nobo ki no sal pa lunch. Ai, filet crisp dje crunchy tortilla. Ku cilantro, lime i avocado. Tortilla lime crunch. different inside and out. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi bia nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause, i ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopause ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda Minimalisá e efektonan, e side effectsnan di di menopausa. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress. Dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tene un bia mas! Pagi completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan, pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur, Ecotec tin e baki completamente gratis. Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, pavers, cu bo por yena un diesinku yar of un binti yar completo, e baki ta completamente gratis. Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa controla si tur cos ta ok y nos ta deliver e baki pa bo. Yama nos na 594 3757 y Mister Bucket ta ey mas cerca di bo. Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Funerals are expensive. They can put financial strain on relationships and even put families in debt for a long time. At Nagico, we offer the Nagico Serenity Plan, which allows you to make decisions about your final send off, cover your funeral costs, and can go towards your final affairs like outstanding loans. Contact Nagico today for a free quote so that your goodbye can be done with dignity. Nagico Insurances, fast, fair, and always there. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Vakansi ku famia, drecha outo, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisá. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Llena cu informacion, Trempan ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Ya bo haña diesun dia un na Palo Marga. Dia un di aprel, dia promé di aprel karendanan estilo pelíkula, ata drama, kámara, akshon, lus i semute. Tur den un. Kampion lo bai kas ku 4000 eldu, supkampion 2000 eldu, terser lugá mil eldu. Faya bo haña bonus mil eldu. Ride Along Drive no maki keda afó. Atrakshon spesial di anochi ku semper ta bula bo kurason fo'i lugar, ruman. Kens bo ta Demolition Derby! E biaha. ready? Den gran forma paso tur hende ta ready pa bai all out. Djaweps dia 30 di mart Car and Bike Show y unico, unico dia di inscripcion na Double Down Sports Bar and Grill. Anto djasabra porta ta habri for di un or y tres or en punto cos ta ranca sali. Entrada 25 florin pa adulto y mucha te cu 12 aña 5 florin. Anto directamente for di Corsou tu papi papi rico MC Moon ke men bo por perde. Faya bo aña 11 esaki ta esun sin duda algun Destroyer Racing a bolbe roba un dia un bo por perde ruman paso t'esaki t'esun sua. Dale paso pa bo salud. Durante luna di maart te cu juni, Departamento di Salud Publico den colaboracion cu Pan American Health Organization y Centrale Bureau Statistiek lo ta acercando 5.112 persona entre edad di 18 cu 69 aña pa participa activamente na STEPS 2023. Un encuesta bou di nos populacion riba factornan di riesgo cu por conduci na desaroyo di malesanan crónico no transmitibel, manera cáncer, diabetes, presion halto, obesidad y mas. Meta di STEPS ta pa colecta informacion, actualisa maneho, programanan di salud y haci intervencion. STEPS ta consisti di tres paso. Paso uno, Entrevista cu un encuestador. Paso dos, Midi presion, haltura, peso, cintura y heup. Paso tres, Test di suku i kolesterol. Si bo wòrdu aserká, no duda, partisipá. Bo informashon ta anónimo. Un mensahe di Departamento di Salud Públiko i Ministerio di Turismo i Salud. Bon. Aruba un feliz merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke. Shownan, nos ta den e e siman e prome ku siman santu. Ke men nos ta den e siman prome ku siman santu. Pasobra ora e siman ki pasa, siman santu ta kuminsá djadumingu di rama. Esei ta djadumingu awo. Anto mi kier a kuminsá na bisa bo e tene kuidou pasobra bientu ta haltu tambe no. Nan ta bisa bo temporada di kuaresma bientu ta haltu i e ta klòp. Pero Laga nos bai prome ke mi kuminsá no duna bo informashon. Mi kier a kòrda bo riba nos restorant. Mi ta deseá bo un bon siman pa kuminsá, un bon apetit, un bon probecho si bo a kome kaba. Gradisí Dios pa e dia, pidi Dios forsa pa e resto di dia ku falta ainda. I mi kier a bisa bo tambe mesora ku Red Fish ta será awe. Red Fish ta será, mañan nan ta habrí. Anto bo por pasa mañan saboriá bo piská sabroso pasobra nos ta den temporada di kuaresma. Aroneis Food Express ta den Lifeng Supermarket. Esei ta Aroneis Food Express ta den Lifeng Supermarket. Anto nan tin bo kuminda ku ta kuminsá na djesun no 25. Wendy's tin su salada, su baked potato, su galiña hasá i su sandwichnan sabroso. Drive-thru i restaurant ta habrí. Kowloon Restaurant, restaurant chines mas popular na Aruba. E ta habri awe djaluna. Mañan djamars, mañan djamars, Kowloon ta será. Pero p'esei mes bo tin ku probechá bin awe bin kome bo fried rice. Ey, bo sa ki mi ta hasi bo? Ey, mi ta kumpra dos fried rice, anto mi ta mi ta kome un, anto despues mi ta warda e otro, anto mi ta kent'é na kas. Bo a komand'é? Esei ta loke mi ta hasi i awe mi ta bai sabori'é kente. Mi kasá me ta prepar'é pa mi dushi asina aki. Hopi dushi mes. Kowloon Restaurant tin su fried rice, e tin su su kumindanan sabroso, su cut small, su nasi goreng special. Tur ta warda riba bo aya na Kowloon awor aki. Bin mesora, te ku nuebor nos ta habrí. The Grand Fish Seafood Restaurant. Tambe tambe t'ei, ya, esei ta The Grand Fish Seafood Restaurant ku ta habrí awe ku su kumindanan sabroso, su special ta warda bo, e special sabroso. Sí, nan tin special awe, anto bai awor aki bai saboriá nan special na The Grand Fish ku ta keda na Coral Plaza. Awor ki tin kamindanan nobo i banda. Bai buska bo kuminda i sabori'é bo special ku nan a prepará pa awor aki. Tambe nan tin un menu completo di seafood. Subway! Eat fresh, eat healthy. Subway, sabroso! Sí, salada. Tambe, ademas di salada, nan tin wrap y tambe nan tin sop. Hopi dushi. Bo dilanti tur cos ta wordo prepara y ta loke bo pidi ta pone den bo wrap, den bo salada y tambe den bo sop. Bay saborea un bon cuminda woki na Subway. Café Marily, cuminda crioyo, 583 1889. Esei ta e number di telefon di Café Marily. I kòrda tambe riba Marina Pirata ku ta habrí seis or djatardi pa bo bai saboreá un bon kuminda. Yama nan 585 7150 ta e number di telefon di Marina Pirata, 585 7150. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Esei ta Aruba su loteria. Aruba su loteria ta keda parti plaka Pa e pueblo di Aruba, anto e awe tin hopi hopi placa trobe den wega. Tene ki nan gana un premio grandi poco di. Tene loto di dia awe ta 53 mil florin, mañan mini mega plus ta 490 mil florin, den porta di mei miyon, 490 mil eldo, bo por gana cu mini mega plus. Loto 5 a bira 700 mil florin pa djaranson. Anto, Kòrda riba bo Instacash. Pasa na bo rebendedó preferí i kumpra i gana mesora Instacash. I ora bo ta hunga Lucky Tree i katochi di Lotto, bo ta hunga bo Multi X pa bo multipliká bo premionan ku Lotto. I shownan Marichi Printing tambe ta warda riba bo. Marichi Printing, Marichi Printing ta warda bo. Asina ta ku nan ta print shirt e size ku abo ta deseá, e kolor ku bo ke. E kantidat ku bo ke i loke ku bo kier nos ta pone ariba e shirt. Esei ta na nada mas i nada menos ku e e Marichi Printing. Bingo Aruba! Hopi premio, hopi plaka den wega. Mas ku 30 mil eldo poni riba mesa pa esnan ku hunga bingo por chèns di gana. Esei ta ku Bingo Aruba. Kòrda kumpra bo bingo. Hunga bo wegi bingo di Bingo Aruba tur djadumingo tur hende den un ambiente total ku nan ku nan stef ku nan stef no ku nan e e pochi ei kon yama e brother stempel e pa nan hunga nan bingo ku Bingo Aruba i gana hopi plaka esei ta Bingo Aruba djadumingo ta wegi bingo tin ya bo por ta on ke wegi bingo e Aruba tambe e Eden Garden Coffee House habri for di shete ora i mei kaba. Shete ora i mei Eden Garden ta havi ku bon kòfi sabroso. E amor perfekto, un lugá dushi pa bo hasi un enkuentro famia ta tren pan promé ku bo ranka sali pa trabou. E lugá un meeting place, esei e ta. Esei ta Eden Garden Coffee House ku ta warda riba bo di shete ora i mei te ku seis ora djatardi nos ta habrí. Eden Garden Coffee House ku ta keda na Piedra Plat awor ki tin lunch tambe. Bin saboreá bo lunch i ora bo ta riba kaya asina aki bo tin gana di bebe un te, un kòfi ku un pida bolo, bo ta pasa na Eden Garden Coffee House. Bin lunch awor aki, nan ta warda bo. Hardcore Fitness Center, bo ke hasi ehersisio, bo ke hisa peso, hisa hisa barbèl, bo ke train brasa, pecho, pia, chan chan pa pa keda pará, tur esei ta posibel. Esei ta hardcore. Cardio tambe. Pasa un ratu. Kushina di Tuku ta keda na Bubali. Sabroso! Kumindanan krioyo prepará aya na Bubali pariba di Cheng Supermarket einan e ta situá. Nan ta warda bo na kushina di Tuku awor aki ku nan special ku nan ta pone riba bo mesa pa bo pa bo bai kuné i sabori'é. Esei ta kushina di Tuku. Anto kòrda ku tur dia di djaluna pa djabierna Djaluna pa djabierna nan ta habri tambe atardi anochi, shet or di anochi pa dies or. Shet or pa dies or pa bo bin kome un bon sandwich, un bon basket aya na Kushina di Tuku. Kushina di Tuku habri di shet or pa dies or tambe y awoki tambe nan ta ei pa bo pa bo lunch sabroso. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip. Bo ke tent bo glas di auto? E ta posibel. Bo kier tambe, apart di tent bo glas di auto, bo ke tent glas di oficina? Nos ta hacié pa bo. Si bo ta desea di pone un seat cover nobo nobo riba bo asiento di auto pa bo proteha bo interior di bo auto, nos ta hacié pa bo. Stuurwiel cover tambe nos tin pa bo. I nos adultonan mayor ta haya extra descuento tambe pasobra nos ta reconoce boso edad y tur loke boso a haci pa Aruba y nos ta na bo extra descuento. Bishita nos! Balashi Tapa Kòrá ta nos serbes nashonal. E serbes Balashi Tapa Kòrá, nos serbes nashonal ta kla pa bo. Probechá i sabori'é. Den e solo kayente aki e ta baha bon. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. Esei ta potato chips di Pringles, Pringles, den diferente sabor den tur supermerkado bo ta haye. E snack perfekto, bateria Duracell, e bateria mas usa rònt mundu. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. I Gianni's Nutrition Center, Gianni's Nutrition Center, tin bo suplemento, kon por laga e suplementonan, e vitamina, e proteina, E pasa buska di bo, sí, aya na Gianni's Nutrition Center na ku ta keda den Hendrikstraat. Pasa segun nos amigo Alex Cruz i e ta kla pa atendé bo. Sizzle, e restaurant ku ta warda bo n'e momentunan aki. Nan ta warda bo na e momentunan aki aya na Sizzle na Gloria. Ban topa na Gloria. Pasa bishita Gloria! Nos ta ei pa bo! Bin na Gloria, bin saboreá bo kuminda, bin lunch na Gloria awor aki. Manera bo drenta Gloria, bo ta bin haya sezel na bo man robes, bo keshi yená ta warda bo i hopi kuminda mas sabroso ku ta ei pa bo awor aki na Sezel. Lunch meeting, Sezel ta e lugá. Nachico, kier a bisa bo cu nan tin awor aki un seguro di entiero pa bo. Nan tin un campaña special pa bo cera bo seguro di entiero. P'esey, bay Nachico y switch pa Nachico tambe pa loke ta seguro di auto. Lucho Towing ta tackle bo auto. Lucho Towing tin truck pa mudamento y ta yuda bo cu servicio di forklifter. Lucho Towing 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. Esei ta laboratorio familiar. Hasi bo tèstnan di sanger, kontrolá bo kolesteròl, bo triglicerides, hasi bo tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa, por ehèmpel kanser, tèstnan di hero, vitamina B 12. Yama nan 583 14 15 pa mas informashon. Wind Creek Crystal y Seaport Casino. Esei ta e casino cu grandinan ta gusta bishita, hunga nan wega di mesa y nan jackpot. Wind Creek Crystal y Seaport Casino den curason di playa. The Olde Molen habri te cu tres or di marduga, cu un cushina completo tambe pa bo den oranan di marduga. Bo chicken wings, bo burger tur ta warda bo aya na Molen. Footfed di Birkenstock tin e sandalianan ku abo mester bisti, e klásikonan di Birkenstock. E mihó slof, e mihó sandalia ta di Birkenstock. Backstage ta yuda bo pa kuida bo pianan pa bo, manicure, pedicure, tur esei nos ta hasi pa bo. Massage, facial, drecha bo kabei, pasa bishita nan na Backstage den Dòkter Henriquezstraat. I Footfed di Birkenstock ta keda riba LG Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. La Moderna pa cus e pueblo di Aruba. Esey ta La Moderna. Nos tin paña pa henter famia. Temporada di Primera Santa Comunion ta yegando. Sapato pa mucha, nos tine. Mucha homber y mucha muhe. Pañanan pa nan ta bon bisti pa Primera Santa Comunion. Nos tin tur cos pa bo. Camisa pa bo yu, dashi, flus, carson nechi, faha, tur esey, meya. La Moderna ta bisti Henter famia, di chikito te grandi. Do It Center tin loke bo mester pa instalashon di koriente. Hoy mainta trempan shete di mei kaba e drive-thru a habri. Mi tabata tei. Mi bai hasi algun kompra asinan i servisio ta tremendo. E bròdernan ku ta traha einan ta duna bo un tremendo servisio. Laga mi bisa bo, e servisio Na den e parti drive thru ey ku mi a bishita awe ta zuiver. Mi a kumpra mi schroefnan, mi a kumpra mi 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 material ku mi ta tin mester nechi aya na Do It Center i tremendo servisio. P'esei bishita nan. Tur kos ku tin di aber ku palo, tubo pa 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 instalashon di koriente, delaste un kos nan tine pa bo aya na Do It Center. Super Do It Center di un supermerkado tambe. Un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas, karni, fruta, berdura, yega. Nan ta warda bo. Bishita nan. Aruba, laga nos korda bo riba Kampion. Laga nos korda bo riba Kampion Self Service pasobra na Kampion bo ta haya awor aki. Mi kier a bisa bo ku na Kampion bo ta haya piská. Awor skucha kiko nan tin pa bo awe. Mul, wak, mi ta djis bisa bo no ku djawo di awe òf ayera te ku despues di Semana Santa, despues di Kuaresma, skucha mi bon, lo no tin fásil, no ta fásil pa ya piská. Biento a bira hopi, hopi fuerte. Biento a bira fuerte, ta dificil pa haya pisca, pisca un ta come manera mester ta, piscadónan no ta sali den e biento fuerte aki, pero nos amigunan di e Pirata Blou si a bai lamá. Nan a bai lamá i ayera nan a yega ku poko piská ku bo tin ku probechá. Wak kon e pirata blou ta yanga riba lamá ei? Wak e pasó e biento ta fuerte. Anto esei ta den waf i rancho aki. Awèl bai kampion, bai buska bo piská, buska bo mulato, ward'é pa Semana Santa, buska bo mulato, buska bo checheibi na mochi, checheibi na mochi, skucha bon ki mi ta bisa bo, buska bo tuna na mochi. Tuna na mochi y bo chicheibi di plato, chicheibi hente. Bay busca di bo na campeon. E cora a caba, ke men bay awo, bo ta haya wowo di boyo sabroso, bo ta haya dorao, mahi mahi, un tiki di tur cos. Si abo ta gusta cierto tipo di pisca, bo tin cu bay awo, bay reserva di bo. Y bo ta ward'e trankil den freezer, Bierna Santo bo tin bo pisca riba mesa. Mulato, tuna na mochi, E dorau mahi mahi, wowi boyo, checheibi na mochi, checheibi hente di plato. Bai kampion, siboyo pika temperá ta hopi bendí einan, sabroso, siboyo pika temperá pa bo piská, banana pa bo hasa, pan dushi, trikidèk, e tambe kroket mainta, pastechi, hamburger, hamanek. Paskel, oye, bo ta bebe un te, un thee, what is thee? English breakfast tea. English breakfast tea. Thee. Bo tin ku dale kasi aki. Thee. Tempo Juffrouw Williams, ta bisa nos. Defunto. Defunto Juffrouw Williams. Rita. Rita, Rita Williams, den feliz memoria. Tempo ku nos Den den barak. barak. Einan calor mane un demoño. Awor ke muchanan lo a huelga bien afó. Tempo ya nos tin ku sinta den calor. Awor ke muchanan ta si ey nan ke airco den klas pero nan ta bin ku jacket pasobra ta friu. Abo komo den e mundo aki bro. De kawa. Aha. Pero e tempo ey juffrouw Rita Williams a bisa nos bo tin ku papia asina. Si bo tin un bo tin bisa un ti si bo tin dal pasobra nos a tin e buki di ingles di Inglatera. Claro. Kon e metro? Oxford segun mi to. Ok, mi no sa. Pero con tal cu bo yega, bo ta di un vuelo largo, bo pasa Anguilla, bo kier a keda matende, pero despues nan bisa bo no, bo sa di bo na Aruba. Corre cu mi kinan, pero aki bo ta mira imagen Speed awe djaluna ta abri nos cu e imagennan aki for di Aruba Tourism Authority, awe ta habri cu e bandera di Inglatera y e bandera di Aruba, pa asina mustra cu. Ey, nos ta celebrando algo historico, algo nobo. Dicon? Pasobra ta pa prome bia den historia Aruba tin un buelo directo vast hunto cu Inglatera. For di aña 2027 nos tin buelonan charter. Un seizoen si, un seizoen no, pero desde ayera 26 di maart tin dos buelo semanal, nan ta bisa na ingles rain or shine, Pa cuminsa. ta sali for di Inglatera pa Aruba. Y manera Speed a bisa, pa cuminsa, pasobra ya caba e demanda ta mustra positivo, specialmente e demanda pa e vuelonan y e pasajenan di mas caro. Imagina bo, e economy tin cu yena, pero e business class e interes ta grandi, anto kere mi e prijsnan ta barata. Pero e hendenan ta pendiente, e clientenan afluente ta stima Aruba. Claro, bo mester corda no cu mescos Hulanda tin diferente isla, seis isla den Caribe, Inglatera tin hopi mas, tin hopi di e islanan ku ta ingles òf ku ta den Commonwealth di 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 Inglatera, di UK, di Reino Uní i ke men si e ingles ke bai den Karibe, Aruba no ta su promé opshon, e tin hopi. Ke men e por subi kualkier di e e subi un aerolínea i bai diferente di e e islanan aki den Karibe ku ta pertenesé na Reino Uní. Pero Aruba ta keda den e top y mi tin cu manda un palabra di felicitacion pa esnan di turismo, esnan di Aruba Airport Authority NV, Aruba Tourism Authority NV, e Ministerio di Turismo, tur AHATA, Tur ku ta enbolbí DCA, hopi bia bo ta skucha masha poko di DCA, nan ta sali masha poko bin afó, es ta Departamento di Aviashon Sivil, pero ta nan tin ku regla pa avion subi, avion lanta, pa Aruba tin un akuerdo di di buelo, un akuerdo di aviashon primeramente ku Inglatera i despues tambe ku Anguilla, pasobra awor e buelo ta sali Aruba, Anguilla, London, Anguilla, Aruba. Ke men bo por bai Anguilla bin bek riba e meun buelo. Meskos ku bo tin e buelo Aruba, Boneiru, Boneiru, Amsterdam. Bo no por bula Aruba, Boneiru so. KLM ta bende bo e lek ei. Bo tin ku bai te Amsterdam. Pero. Den kaso di British, nan si a bai di akuerdo pa bende Anguilla apart. Ke men Arubiano por subi avion bai Anguilla i despues subi avion bin bek Aruba. Riba e mes un trayekto aki. Un pabien na tur esnan enbolbí ayera na yegada for di London por a atmirá i mi tin ku menshoná ku mi por a mira un un grado di grandi haltu di satisfakshon, orguyo I aki aya m'a mira poko lágrima asta di esnan ku a traha hopi serka di e proyekto aki. I ta bon pa menshoná Speed pasobra hopi hende ta kere, aha, nos tin un buelo nobo di London, dja sa ku bo ta kere ku ta djabièrnè siman pasá nan regl'é. Nos ta papiando di mas o ménos dies aña di negosiashon. E no ta algu ku ta sosodé mesora, ta meskos ku Sancho Luidens Darianay ta konta mi kon e tempu ya nan ta bai na Delta. Aruba ta tin American Airlines so, imagina bo. Sancho drenta den e den e mundo di industria, den e industria na aña diosnove 24. Otro aña ta cumpli cu Dios su poder 30 aña trahando pa turismo. Sancho Luidens Darianani. Anto Sancho ta bisa mi tempo ya ta American Airlines so ta bula pa Aruba for di Merca. Anto nan ta bay tur aña na Delta, nan ta bay bishita nan, bisa nan ki dia bos ta bin Aruba? Anto nan ta manda si ya nos ta check. Despues di tres aña ta bai, nan yega nan, nan a bisa nan, Ey, nos tin good news! Ah, bo Sancho di, Da, por fin, despues di tres aña, por fin awo nan ta bai cuminsa bula bin Aruba. Anto nan a bisa, Nos tin good news! Aruba a bin entre e top dies pa nos coge pa nos bai bula p'e. Ke men, kiko mi ke bisa bo? E koning ta tuma nan tempo y bo tin cu sigura hopi cos. Sigura e parti di aviacion civil pa nan por yega Aruba. Ora cu nan bisa bin nan tin cu midi si tin hotel pa yen pa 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 nan guest nan por keda. Imagina bo un avion grandi asina cu 336 pasahero aterisa na Aruba no tin hotel pa e turistanan. Bo ta comprende? Nan tin cu sigura hopi co. E koning ta tuma tempo. Den caso aki ta mas o menos un dies aña pero ta bon pa menciona cu e ultimo añanan e esfuerzonan tabata de lo máximo. Tur hende a pusha hopi y na final nos a bin logra y pa cual nos kier a felicita tur esnan envolvi den e logro aki. Ayer atardi ta tin un ceremonia den e VIP room na Aeropuerto Internacional Reina Beatrix pa eynan celebra e acto ceremonial pero e acto historico. E avion, un avion di British Airways a baha na Aruba na e ultimo biaha na aña diesnuebe ochenta i sinku. Bo ta kòrda e avion Concorde na novèmber, dieseis di novèmber 85. El a baha. Tempi ta gezaghebber interino Frans Wernet a a a a a salud'é na su yegada. Tempu ku Michael Nicolaas ta direktor di Luchthavendienst. I i ta hopi aña pasá. Ta Antigua no bisa word of Anguila? Anguila. Antigua no bisa kinan? O ta Antigua ta. Mi su ser humano ta. Ah. Basta mes rabia kinan ta bisa nos. Ku ta anti Kiko m'a bisa i kiko mester ta? A bisa Antigua, no Anguila. Awel ta Antigua, si. Antigua ta si. Si, Antigua. Disculpa. Despensami. Pero bo por test bos nan ta lanta. Si, si. De dia na kita masha pidi mini despensa. Tiene ka mi pidi despensa. Ami si ke no ta an, no ta, no ta Anguila, ta Antigua. En todo caso, nos a di Concorde di november 85. Tempo mi ta tin 10 aña. E tempo ei tabata e ulti, prome y ultimo biaha cu un avion di British Airways a baha na Aruba. Awe, tanto aña despues, Nos ta haña e di dos, pero esaki no, e dia, e tempo ei, mi ta bai lesa e notisia ku nos a skibi e tempo, nos a skibi relashoná ku e tempo ei, ku ta bisa ku nan a bula pa Bahamas. Anto Aruba tabata manera e plan B, ku si un dia nan mester a bula pa Bahamas, anto nan no por baha, nan ta bin Aruba. Anto p'esei nan tèst bin baha na Aruba, Aruba bira loko ku avion supersóniko Concorde ta bin. Wèl, Ayera ku orguyo nos por menshoná ku un kantidat di hende bai para kant di kaminda, bani Surfside, pa mira e avion, pasobra un avion grandi tòg i ta e ta históriko. Kolorido tambe. Si bo ta biba di turismo, si abo ta wende ku traha den hotèl, bo ta kore taksi, bo ta bo ta biba di turismo, bo ta komprondé kiko nos ta papiando di dje. Bo ta komprondé ku esaki ta un merkado nobo. Un ta un hende ku ta un tin dos vuelo di Miami nos hasié tres. No, esaki ta un merkado Relativamente nobo, berdad, nos a tin TUI UK ta ta bin Aruba cu buelonan charter, pero awor cu nos tin buelonan sigura y kico ta diferencia tambe, ora cu di tempo di TUI UK, speed cu mi bo bay cumpra un pasashi pa bay. Inglatera riba avion. Pasobra ta charter flights nan ta hende ta bin Aruba ya e hotel na Aruba tur kos ta inclui. Awor Rubiano tur hende por cumpra pasashi online bai y bin y disfruta tambe di London. London mi no di bisa bo mucho ta mescos New York e ta un un wereldstad hopi bunita tin hopi cos di mira pero ruman Bai suave ke kartera. Paso einan un ta euro, einan ta pound. Anto tin bia ta sona bo asa un tiki mane barata. Te ora bo konta kuanto kuanto dollar of kuanto florin rubiano ta un pound. Ke men bo tin ku bai ku e koutela nesesario. Pero sin muchu mas paro pa ora aki laga nos mira e evento ayera ayera tardi lat. E yegada kaluroso. E yegada for di London, Inglaterra. Bon bini, welcome to Aruba. It is with great pride and much pleasure that I am standing here today to celebrate the inaugural flight from an existing European route out of the United Kingdom. Thank you all again for such a warm welcome. We really look forward to welcoming you on board our new flights from Aruba, and I hope to see you soon. Thank you. What a ride. What a ride. Awesome. Awesome. And um, we left uh, London Gatwick this morning, early morning, started at 6 a.m. and uh, the flight departed a little bit late, but uh, in any case, a little bit after 10. And um, it's such a pleasure and honor to be here now and uh, having been on that flight and seeing our proud Arubans and people outside uh, waving their hands and giving us a warm welcome. We collaborate, we support, and hereby we achieve great results, of which today is another wonderful example. Thank you, British Airways, for choosing Aruba as one of your newest destinations. We look forward to a long and successful partnership, and we wish all of our visitors a safe and enjoyable stay on our beautiful island of Aruba. Masha masha danki, masha danki, thank you. A big thank you goes out to each one of you who have put in all the hard work to make this flight operation happen. The AAA team, uh, Joanne, Barbara, the whole team, uh, um, the BA team, of course, the ATA team and the AHATA team and the Ministry of Tourism teams. All together we can make it. Cheers and the best of luck with this new operation. Thank you very much. Awoki esnan di aeropuerto y ata percura pa e buelo ta na Aruba pa bo bin Aruba dos bia pa siman, djaweps y djadomingo. Awo ta keda na nos tur rumannan, na nos tur, na henter e industria, henter e pueblo pa nos trata hende aki bon, percura pa nan sigui bin, pa nan regresa y pa nos por acomoda nan. Pasobra segun mi hopi hende ke papia di e topico no, pero si un problema di luho na Aruba no tin espacio den hotel pa pasaheronan. Pero mas hotel tampoco nos tin hende pa traha den. Nos no tin hende pa traha den. Ke nos tin un problema di luho bo ta wak hotelnan. Pero gobierno por soluciona cu vap si. Pero no tin boluntad politico segun mi. Cuminsa legalisa esnan cu. Esnan cu taki. Cu taki. Bo ta wak. Nan ta ey toch. Nan ta ey. Nan ta nan ta usa nos infrastructura, nan ta come, nan ta bebe. Único cu nan no ta hasta paga belasting. Wel, maar laga nan paga belasting, laga nan integra. Hotelnan ta para den fila na Dimas pa haña permiso, Dimas su portanan ta laptap será. Permisonan no ta sali. Waiting time ku di dos 3000 permiso den pending. Rumannan nos mester hende of no? Hotelnan no por tuma mas trahadó. Pa kuminsá lokalnan no ke traha den housekeeping. Pero nos no ke laga otro hende bin tampoko. Pero nos ke bin ku aerolínea nobo sí. Nos ke habri habri hotelnan nobo. Pero pa ken traha den e ora rumannan? Ke men algu pa gobièrnu sinta kabes pensa ku si nos ke desaroyo, nos ke sigui progresá, e ta bin ku un kosto. Awor si bo no ke e kosto ei awel para e desaroyo. Bisa te aki nos a yega, nos no ta bai mas den kantidat, nos ke bai den kalidat. Pero nos tin ku tuma e desishon si, para meimei no ta un opshon. A bira Ruman. Jesus ora i 46. Jesus dos 46, pero awe tin yen di hende hasi aña. Awe tin, awe tin yen hende hasi aña. Tende Juan Dorcas. Juan Dorcas, 59 aña, un fiel oyente di Enfoke. Hasi 59 aña. Hende pariba, hende San Nicolas, ya? 59 aña. Juan Dorcas, hopi, hopi aña mas di bida, hermano. Danki pa skucha nos tur dia. Señora Lydia van der Biezen tambe hasi 77 aña. Segun mi sa kinan ta hendenan di Cerro Patricio direccion Paradero, ah. Esei ta mama di Rodney. Aha, mami Rodney. Anto el a hasi aña awe. Señora Lydia van der Biezen, un sunchi pa bo. Cayente for di Aruba. Paso si esun cu mand'é, si Rodney mand'é for di Hulanda, e sunchi ta bin friu friu. Ke men nos ta Bo manda ke bo ben sunchi. Rodney su sunchi ta friu? Ta friu, paso ta bin for di tera friu. Ah, ke bon. Ke men ke men pabien grandi, ya, señora Lydia van der Biezen, hopi aña mas di bida, pabien di bo yu Rodney, Jandrick, Charien y Zenely. Ke men hopi aña mas di bida, gosa hopi, disfruta cu hopi salud. Bo a tende cu awe tambe Edward van der Bies, yu di amigo Leo. Ruman di Patrick. Ruman di Patrick van der Biezen, fiscal. Ruman di Chito van der Biezen. Hermano, eh, Leo, e trip dje yu. Edward, conta. Conta ke musica. Edward van der Biezen m'a comprende casi aña we. Well, pabien. Tambe hopi aña mas di bida. Um, Na Kòrsou tambe un pabien awe na Aidin Williams. Esei ta yu di. Con meneer di Dakota di futbolista ei? Ex futbolista. Doc? Doc Williams. Aideen Williams ta amiga di Jelitza Lake. Mhm, na siña. Masha masha pabien awe. Un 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 sunchi yen di suku, yen di suku. Ah no, suku, suku. Suku, suku ta nochi Suku ta papi. skur. Skur, no. Of un sunchi den suku babo. Ai manda sunchi suku, pasobra tin hopi aña na Kòrsou, bai nou mester kasá ku Kurasoleño No, kaba masha ke men tempo bai. na Kòrsou, pero mi tin ku bai si, por ta e weekend E aki, weekend pasobra ki bo tin tin ku bai. komedia. David Polanco ta cumpli aña di bida pabien Rudolfo Amundaray cumpli un aña mas di bida awe. Manera bo ta bisa Edward van der Biezen, awe Bob Harms tambe cumpli aña na Boneiru. Muy bon. Y bo sa ken a cumpli aña awe? Juffrouw Maybelline Arends Cruz. Eh, esey ta un hende cu a guia hopi mucha. 78 aña di edad pabien na Maybelline Arends Cruz. Hopi mucha studiante pero tambe Cantante awendia popular. A sali fe bou su hala. A sali un dia fe bou su hala. Pabien na na Maybelline Arends Cruz awe den fiesta. Mi ta biba ainda den esquina ariba ei. Si do? Sibelistraat den bocht. Mi sa ta biba ainda. Pero na ta biba. Randy Roy, patras di Almar. Pero esei te. Bo tin mas hende kasi aña, bro? No, mi ta claro. No, bo ta claro. Bo tin, bo ke menciona mas, pasobra bo ke manda regalo pa nan, pero ta nada. Pero Aruba, escuchame aki. Eh, awor bo ta papia di yegada, etcetera. Bo sa kiko nos tin perde? E yegada caluroso di nos hendenan. E yegada Mama ke me yera. caluroso di nos hendenan. E smile di Arubiano poco poco ta bay perdi na e prome encuentro Na momento cu e turista baha for e avion, esey Aruba pronto lo no tey mas. Y bo sa dicon? Pasobra lo bo topa cu un cara di santa na momento cu bo yega djun macamba di marasoseshi cu un sa con pa smile y si e smile mes ta fake friu, anto nan lo bay klaar bo in na momento cu bo yega bo pais. E smile Rubiano. E smile crioyo di ril di duna bo un dushi bon bini, ta kere pa otro aña lo bo haye mas. Ta macamba mara soseshinan cu nan actitud friu lo ricibi bo of ricibi e turista of ricibi abo tambe ora bo biaha y yega bek na bo pais. Esey ta bay ta. El a kumsa kaba. Awo Pascal a mir'é tambe. Poko di mi tambe mir'é. Pasobra mi a kabi bai. Mi ta purba smile si, pero. Mi a bai Hulanda pa mi bai London. Anto mi ke bisa dos kos awe. Nos a para un ora i mei sinta dos ora den fila na migrashon, na migrashon na Hulanda. First class ta no? Einan di first class. Mi bo ta para te ora bo fada. Anto a puntra e juffrouw di aeropuerto di Schiphol dikon e di pasobra no tin sufisiente mankracht na marchusee. El a bisa mi kamar, el a kere mi ta komprende. Mi no mi sa kiko men kamar. Koninklijke Marechaussee. E di no tin sufisiente hende. Ora ku nos a yega na turno por fin, a no, promé ku esei, nan a laga nos para un ora i mei den e fila aki pa drenti nan. Hende a kuminsá pleita, hende a kuminsá zundra, poko ke poko pasahero hera kuminsá bringa. E ora nan ripará ku e tenshon ta haltu, anto e ora nan manda nos, no, bai na bai nan na e siguiente porta. Awel e siguiente porta ta mane sinku kilometer leu. Hesus, nos a kana, nos a kana. Kòrda bon, pa kabi bula nuebe, dies ora. Cana, cana, cana pa nos yega na un otro entrada di di un punto di control di marchesee y por fin nos a logra drenta paden. Nos a pero ora bo yega den e sala e ta si no ta 100% ta 90% machine. Dus como tin ami con bo ta scan bo paspoort e Sí, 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 sí. Tin un con Aruba tambe no tin e e-gates. Dus ta 90% e-gate. Un dos posting cu bo ta papia Ku e marcha esei. Ku ta hopi biahe hende grandi ku no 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 por scan, nan ta bai nan. Anto nan ta sinta patras, kada hende tin dos of tres machine ke ta overlook, ku e por bisa bo despues ku bo scan ainda, ok, nan mi wak bo paspoort tok. Mene ora ora bo drenta nan no ta stempel bo paspoort. Ora bo sali me un ko ta scan bo ta scan, pasa bai. Awor esei nan ta hasi pa efisiensia, pa mas lihé. Aki tambe ora nos a yega ayera mi ta ripará nan ta usando e-gates. Mi ta komprondé ta pa mas lihé, pero manera Speed a bisa un rato pasá señalá, ora nos si pèrdè e aspekto humano. Awor e pregunta ta nos mester dje òf nò? Na Hulanda probablemente no mester dje, hende ta bai Hulanda tòg, hende ta bai Hulanda pa diferente motibu. Anto nan tin nan tin masa. Anos mester e turista. Ke men pa nos e smile, e welcome to Aruba, bon bini na Aruba, ta esencial. Pasobra mes mes kon nan por bin Aruba, nan por bai Punta Cana, San Domingo, nan por bai otro destinacion tambe. Nos mester pa nos scoge aki. Anto e ora un kope gobernante esta Andin Baker a firma e koki ku Marcio Seno. Ta keda kòrda e dia mintei ma. Andin A dobla pa un saki di plaka di Hulanda, bou morto i spanto pa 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 pasobra nan ta bin ku medida ku kiko, anto Entregá ba hustisia. ba entregá bo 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 Na bo hulandesnan. bo frontera na e hulandesnan, ba entreg'é. I Roca no a kit'é bèk, Roca a laga nan kuné, anto awor bou di maneho di Roca Chong a bin mas marchesei. Anto nos tin ku tene kuenta pasobra Nos ta bai perde trahadó di migrashon pronto, tiki tiki nan ta poko di bai marsha esei so. Den mi mente mi di oke ta tur hende ta libre awe of awe nan tin un reunion, mi no ta komprondé. Awo bo tin ku tene kuidou pasobra si nos ke bisa no nos ke hasi pa mas lihé, pa mas efisiensia awe nos ta perde aspekto humano ku nos mester di dje. Ke men un kopo e gobernante pensa un ta tur bia tur kos elektróniko ta bon. Tin vooral den e mane e mundo di leisure, e mundo di turismo, hopi bia e turista ke papia ku un hende, ke topa un hende. Mashin, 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 mashin. Nos ta bayendo hopi lihé. Bo sa ku awendia asta bo ta bo ta e hotel bo ta check in nan ta manda bo un QR code bo download esei ta bo yabi di kamber. Bo no tin ni yabi kamber mas, bo no ta papia ku niun hende na hotel. Yega buska bo telefon pip bo porta habri. E ta mi no sa. Tin ora bo tin ku papia ku hende i bisa, ey welcome, bo ke kome algu? Bo ke desea di bebe un awa? Bo ke un champagne? Tur kos ta bira mashin. Anto kinan tambe nos ta kohe rumbo ey, esei ta uno. Dos, e marshosei su houding ta di outoridat. Kòrda bon, migrashon tambe ta hasi sierto trabou di outoridat, pero nan ta mas welcoming. Pero awo e ta mustra outoridat. Ya, ki bo bin hasi mi isa? Dikon bo ta bin hopi? Ruman, nos ke pa nan bin tur siman. No bay puntra nada, stempel paspoort laga nan bay. Ta na Hulanda bo tanto? Na Hulanda. Bo pais ta drenta. Bo ta kere ku merikano ta bin Aruba ke ta ilegal? Mi kimen, bo ta bin hopi Aruba. Mi kimen, ta manera mi a bay Colombia, mi ta saliendo for Colombia pa bin Aruba. E imigrashon ta kontrolá, kontrolá. E di, ey, bo ta bin hopi Colombia, ki bo ta bin hasi? Mi di, Hesus, bo hendenan ta bin Aruba keda ilegal. Bo ke check nan? E di, oke, bon, bum, dal, dal bai numa. Abo ke kuestioná ami pa drenta Colombia? Mi ke men, bo sa kuantu di bo hendenan ta bin keda kinan añas? Poko dia mi a bai, e di, poko dia mi a bai, esun a bisa mi, Ambo, e kusa ku yen pregunta, yen pregunta. Ora mi kusa kontest'é, di ku mi, no, wara, wara, segun mi, segun mi puntra bo, bo ta kontestá mi. Mi di esaki ta mancá mi aki. Pasobra e ta mira yen stempel, despues e di ku mi, e di pa kuantu dia bo bin? Mi di kuater dia. Oke, mi ta na bo nobenta dia. Mi di hermano, kuater dia mi bin. Ke den kuater dia mi ta bai. E bo ta na mi nobenta, pero ta kuater dia mi ta keda. Ke mi ima bai. Ke mi, bo a bisa kuater dia, mi ta na bo nobenta. Pero laga nos mira kon lihé i i i i i i pa nos por keda kla ku e partinan aki Pa nos no perde nos sonrisa. Ta importante semper nos a bisa, nos a promove tambe e imigracion di Aruba, imigracion, departamento di imigracion ta e prome y e ultimo impresion cu turista tin di Aruba. Awor nos ke coy esey hinke den man di stranhero, den man di hulandes. Pa dañ'e pa nos. Pasobra por ta nan por haci bon trabou y si nan no haci un bon trabou, ken nos tin culpa? Nos ta bai nan din bai junta tur dia? No, el a hasié kaba. El a hasié bo konsentimentu di mep. Mep ta oke ora ku andin a entregá frontera. Pero nos ta bai sigui asina aki? Nos ta bai, nos kier laga nos promé impreshon den man di un hulandes. Nos último impreshon tambe. Nos kier laga den man di un hulandes ku no a nase akinan, no a biba akinan, no kono, no sa kiko ta pan batí, no sa kiko ta piská, no sa kiko ta chicheibi, nos niun ta sa. Ora nos a hesa danki nos pidi. Pero nos tin ku siña si ku tin kon nos no ta bai laga bai, rumannan. Mi ke men Hulanda nos tin me y ami mas ku tur hende. Pero no ta tur kos nos tin ku duna hulandes nan ruman. Ta pasobra nos a pèrdè nos identidat. Wak kiko a pasa na Boneiru. Tuma Boneiru komo ehèmpel. Meskos Boneiru ta bisa tin konan ku Aruba hasi den turismo ku nan no ke hasi. Nan no ke hasi si nos ke yam'é e foutnan di nos. Nan no ke hasié. Awèl ya ku nan a bai promé ku nos den e amor aki ku Hulanda, e konan ku nan a hasi dimas nos tampoko ke. Awo den bida bon por bon por pick and choose tampoco, mi ta comprende. Pero no ban entrega nos frontera mi ruman. E smile ey ke men no si kita tur hende aki, mi ke men trabou incansabel ku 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 hendenan mane cara nombernan ku mi ta mira mi dilanti mane Joy Fingal, hendenan ku pa shen aña, hopi aña dedica na na inmigracion na Aruba, pa lanta un departamento, cree, zorg pa e ta un departamento ku ta un balansa entre turismo I e parti hudisial, pasobra tin hende malu ta bin Aruba tambe, imigrashon ta gara nan. Poko di ta imigrashon a gara un pasport falsu etsetera. Ke men, nan trabou ta duel, pero mi tin miedu ku awor kila bira hustisia so, ante aspekto di turismo ta bira kada bia ménos. E smal ta bai, mas ke kontrolá, aha, esei hende ta ladron, kriminal, atrakadó, man, nos tin ku bai koki bon. Nos tin ku mira e bon, pasobra e ta krese riba nos. Ja. Eh, zullen we dan feliciteren hoe in de weer, Pascal? Ken? Rossi Wouben. Rossi Wouben hace aña djabierna. Pero bo mesa, eh, den bai bin, nos logra felicite. Rossi Wouben, hopi, hopi pa bien ainda. Mi sa ku ba kore un bon paranda den fin di siman. Tempo su tempo, en teme John Travolta. Ta baila. Tebi con tempo ku Scaramouche. Ta baila parse ku bell bottom ki koño. Ah wel, ah wel, ah wel, el a hasi aña. Bon ki ta prome ku nos tempo, si tempo ya bon, bo bai ku bo chick, fiesta anto Rossi wou bon tei, pasobra ta lant'é bai baila kuné. Eh. Ya bo ta keda di nan stijf stijf sin baila, e ta bailarin, e ta baila. Dale un perreo y nan nan, yo. E tempo ya no tin perreo. Tin perreo, pero. Ta wals ta baila. Wals? De Scaramouche con tempo no. Chau Claudius. Con tempo. Pero esey te rumannan. Pero tende, wak e truck pa mi ku ta basha awa. Bo sa na Aruba, nos tin hendenan ku ta kore riba kaya, anto mi tin problema ku bo ta biba, traha, etcetera, ku bo truck di chupa pos. Bo tin bo trabou, tur hende mester traha. Pero bo tin ku tene kuenta si ku bo bo kana basha bakteria ku awa sushi di pos tur kaminda riba kaya. Si bo truck no ta bon, drech'é promé bo sali kuné. Tin ku check su number tambe. Si mi ke wak, segun mi ta DT 24, si mi no ta herá, pero zoom mi djis aki rato mi wak su plachi number pa mi. Anto, em. Su valve ta los? Su valve ta los. Porque men su kranchi ta lek. Su buraki patras. Su kranchi ta lek. Su bo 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 buraco patras ei ta lek awa. E ta faya ruman, en ta waterdicht e makamba di. Bo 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 kringspier a laga bai di bo truck. Ke men shon. Anto, ki number ta atrobe? No, bo tin bon wowo? Si, si ta DT 24, si mi no ta heta. Mi zoom aki nan, wak si mi ta wak. Da mi zoom aki nan pa mi wak, pero shon, por fabor, ba kore di Hooiberg te na, como e lugar e planta atrobe? E planta di di ku tin na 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 Parkieterbos, na Prikibos. RWZI. RWZI. Te na RWZI, ba kore, e. E lami wak aki, wak aki nan, pasobra mi tin aki nan pa mi zoom, pasobra mi sa bisa nomber di truck pa nan sa ta ken no. Mi tin ku pone pa nan sa ta ken. Lami wak aki nan, pasobra mi tin aki nan. Mi tin ku zoom aki nan mi wak e nomber di truck. Ora un rato shon. Lami zoom un rato. E ta aki nan, resulta no mas asina. Bo ta mira e bon tampoco. Bintiseis. DT bintiseis. Korekshon, DT dos seis. Esei te. Shonnan, meneer. Check bo truck paso bo valve patras ta laga bai y bo ta laga tur e awa sushi pa colmo ta tin turista den e banda cu V-wagen ta subi caminda ba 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 bende muhe cu awa tambe pesey please paga tino bo truck no ta bon sere bon evita e conan aki pasobra nos oyentenan ta atento tur caminda y na mo ata kinan ta drentando e ta drentando e planta di RWZI na Prikibos na Parkietenbos y nan ta caminda keda drenta. Um, ayera tambe ta tin un accidente, ba volg e accidente ayera de nochi? Ta tin accidente na Balashi. Ba volg si? Sí, mas volg con pita. Anto, Ba pega soño, auto, sí. ba pega soño. Ayer sí, Ba ta por ma. E te inglés a paga bo luz. Paga mi luz. Awel, abo ta om bebe te, ba dal un bon te bou no? Hopi bon te, ruman. Serio? Bon te. Ok. Awel, ta tin un accidente ayer anochi. Esun ku ta kore auto blou paga tino pasobra awe ayer i awe yen auto blou ta bolter. Oh, bon. Ki men esaki ta djis. Meti un blou, va mi bolter. Esaki ta un dje accidentenan ku a sosode eh riba un dje retondenan banda di Balashi. I Riba Green Corridor. Riba e Green Corridor e nan ta kaminda ku el a sosodé. El a keda di banda i polis, ambulans a presentá, etcetera. Segun mi e herido no tabata asina grave. Pero esaki ta un dje aksidentenan ku a sosodé. Polis tabata tei, 24 ora dot com tambe tabata tei. Bibo! Bibo! Pa Presente! Informá e komunidat di Aruba. Den gran forma! I meskos tambe nos tabata presente tambe. 24 ora tabata presente awe mainta tambe na un otro accidente cu tambe a sosode na altura di Wativos Boulevard. Yegando e rotonde di Ponton, to? Como mi ta bula cura aki? Bula cura no, bula e berm. Tu di Bo banda. por ainda, ruman? Wa, mi a purba, brother, pero mi a logra tambe. Wak, mi ta, mi ta haci mi best pa mi por cruza. Oné? Pas ki nan, wak, wak, wak con e camera ta move aki. Mi tene un bon teni aki nan. Ma yega nan bo mes sa. Esaki ta entre Bushiri i Reton di Ponton. Exactamente, ei nan mes. Ma pasa wak. Ma mira un galiña masha dushi mes pará ta sera rotonde pariba ya na na Epa, Ponton. kidou, kidou, e ta armá, ha, e ta armá, ha. Ta bo ruman muhé. Kidou, e ta armá. I ta yu di Ronnie, hende loko ta tira, no? Ta, ta, ta trigger happy. I Ronnie ta tira. Ronnie ta trigger happy. Despues ta puntra dikon. Dikon. Awel, esaki ta un aksidente ku a sosodé, kinan a dal un krusá akinan, pasa kaminda. I kinan bo mira e auto aki, segun e chauffeur, e ta konta, mi a skuch'é, i mi a puntr'é, el a konta ami tambe, ku un taksista den un Kia Sportage koló blanku style bieu a krusa su dilanti. E no a logra kohe e number. E sa ku ta un taksista, pero e no a kohe e number. E un taksista koló blanku, un Kia Sportage style bieu, ta esun ku a krusa su dilanti, el a, el a, òf e auto, e taksista a hinka su dilanti, el a hal'é, dal den e vangrail i. Bolter, bo ta mira wiel a kibra, auto haya hopi sla, e auto sirbi mas. Men e persona danki Dios a sali ileso di e desgracia aki. Y shownan, laga mi bisa boso algo, e mesun caminda aki cu e accidente cu sucede ta net caminda cu polisnan a parti den un ora poco dia ey 70 boet. Olo. 70 boet den Un boet pa un minuut. ora di tempo. Un, un boet pa minuut. Pa velocidad halto. Hopi hende ta usa e caminda aki y segun mi e koki bo ta sinti mes cu ta kere cu e auto ta of ta biento ta pusha bo auto dilanti cu bo ta core asina duro. Pero den e caso aki segun e accidente cu a sucede awe mainta e persona no tabata kier asistencia di e salbadornan di bida di e ambulans. Nos hendenan ku ta kla pa yuda tur hende na momento ku bo hay un desgrasia òf bo bira malo. Pero despues finalmente nan a konvensé, el a bai sinta den ambulans pa nan hasi un kontrol di djele, kontrolá su kurpa. Segun mi e no a bai hospital. Pasobra mi mi a bandoná e sitio, despues Ama pasa basta polis a despues yega. ainda e ambulans por ainan. Awel nan a hasi un control di nan mes. I polisnan a yega despues ku nos a yega einan, despues ku binticuatro ora a yega, polis a yega tambe. Personal di forenses tambe tabata bezig hibou i ambulans tambe. Ke men e ta un aksidente ku a sosodé tambe awe durante oranan di mainta. Ke men dos desgrasia a sosodé. Perde bo sa ku polisnan huntu ku Mariniers Kazerne ta kla pa un open dag, no? Nan ta kla pa un open dag ei. Nan ta kla pa un open dag. Prome ku mi bai na e parti ei mi kier a bisa Aruba si abosnan ta hendenan ku tur aña, korekto? Tur aña riba djabierna santo ta forma parti di Kamin di Krus Bibo na Dakota. Mi ta kòrd'é, si mi no ta herá, Padre Jairo Maduro, Pastor Jairo Maduro, Pastor Daniel Spila, ku tabata un persona ku tabata pará 100% tras di e Kamin di Krus na Dakota. I aparentemente tin un otro pastor na e parokia di Dakota. Mi no sa ken e ta. Pero mi a komprondé ku tin algu no ta bon. I m'a komprondé tambe pa e pueblo di Aruba sa, pasobra mi no por bisa solamente pa e pueblo di Dakota sa, pa pueblo di Aruba sa, pasobra e Kaminda di Krus Dakota aki e ku ta bibo, ku yen di artista partisipando, e koki ta asina ril ku asta bo kurpa ta koi kebevèl i bo wowo ta yena ku awa ora ku bo mira e Kaminda di Krus i kon Hesus a muri na krus pa nos. Anto e aña aki aparentemente lo no tin. Kamin di krus. Asina mi a komprendé. Pero mi kier, mi kier buska informashon i mi ta bai buska kontakto. Mi no ta kere awe ainda, por ta mas lat via telefon, pero mi ke bai hasi un entrevista ku Gina Nieboer. Pasobra e ta un dje personanan ku for di komienso a kuminsá e Kamin di Krus. I nos, Hopi aña. fe tempu di ATV, Nos Ya? tabata tur aña. Tur aña nos tabata bai. Awor ki 24 ora ta bai live. Live. Tempo di Telearuba tambe a traha nan pa di tempo. Tabata graba y mand'é den aire. 24 ora cuminsa bai live. Nos tabata cana cada stashi te ora yega bek cu e crucificacion etcetera etcetera. Kende Yonchi ta grita. Yonchi ta ta esun malo. E ta esun malo. Cu e Papito malo? papito ta ladron. Barabas e mi malo. Mi sa unda nan. Semper Yonchi ta e maldad den historia. E pasobra e ta e tabata e Schrik van de buurt. e zwarte schap di Dakota. Awor a bira polis. Awor ta polis! Pero pa bo comprende tin algo Aparentemente m'a tende ku no ta bon i ku i ku e Kamin di Krus lo no sigui. I m'a komprondé ku e Lamentabel parokia si. di Dakota aparentemente tin un kos ku no ta bon entre nan ku e organisadónan. Si ta bèrdat òf ta e pastor no kier e konnan ei mi ke bai clear. Pasobra despues di mas ku dies aña si mi no ta herá pa bo kanselá un Kamin di Krus ku ta asina hopi gustá ku bo ta mira e muchanan, e mayornan, e muchanan ta sinti nan wak e koki en bibo, live, kon Hesus a muri na krus anto bo sta hon no ta koperá pa e tuma lugá, mi no sa si esei tabata un bon desishon. Anto bo sa ku e tabata pasa den diferente kaya di Dakota. Tur kaminda di krus tabata tin un ruta kada aña. Anto e bisiñanan, e habitantenan tabata habri nan kas pa risibí òf pone un di nan kas komo e un dje stashinan kaminda tabata para i asina e kaminda di krus por a pasa. I si e aña aki e ta stòp, e ora ei ta di lamentá si. Mi ta spera ku ainda falta dos siman, Patrick. Ban mira. Ban mira si ainda nos por tende Kaminda di Krus lo bay sigui, pero awor aki nos tin entendí ku lo no tin Kaminda di Krus bibo Na Dakota. na Dakota. Manera esun, mi ta kere esun di mas grandi tambe i mas real i ku tur e artistanan ke sòldatnan ku e e e e Mama Maria ku ku tur e e grupo aki ta partisipá ku hopi entrenamentu etcetera ku hopi pashon hopi kurason nan ta hasié. I awor ku mi ta wak aparentemente e no ta bai dor aki. Mi ta komand'é tempu di covid bo sa por bisa no e bo bai pero pa bo pare awo of bisa bo mi ke sa tin un koko no ta bon pero mi ta bai find out pa mi trese dilanti pasobra ta bon pa e pueblo sa kiko ta pasando. Si ta pastor no kier e ora nos tin ku bisa ku ta pastor no kier of ta pastor no ke koperá nos tin ku bisa ku e pastor no ke koperá. Pero ban spera ku ainda na tempu pasobra e kaminda e djabièrnè santu ta dia shete di april. Nos falta ainda basta pa bai. Dies dia mas. Nos ta bai rato pa e parti komersial pa ki rato promé nos sigui konta bo manera nos bin bèk pa bon bai leu. Awe ta D-Day pa Ryson Santos y Mike de Meza. Awe tin reunion cayente den seno di avp. Un pa tera, un pa lama. Un pa lama. Of tur dos pa lama. Of tur, pasobra tur dos no por keda tera. Ke men ta un pa tera, un pa lama of tur dos pa lama. Paso esun a challenge e otro, anto yori bo tin ku para tra'i bo kowo. I tin partijraad awe shetor, shetor i mei, prome ku partijraad nan ta sinta, nan a kere sinta mainta, nan no a sinta, nan ta purba rèke, pero si no henter partijraad loke sa awe kiko ta pasa den avp entre yòn ku bieu, e nan tin un Kis kis. No djowo, masha tempu kaba. Guera friu. Nos a menshoné. El a bira friu, e tabata friu tur tempu, pero el a bira keinta. Tin ta rabia ora nos pasobra nos ta menshoná e kon aki. Nan kier nos keda ketu, pero e ora ei mester skucha otro kanal. Nos no ta, nos no ta keda ketu. Meskos nos a bisa solo ora ku mep tin su keskes, tur hende ta bati ban, Yeah! Dushi pa mep! Ora avp tin su keskesnan, mester atendé nan. Keda ketu no ta solushoná keskes, mester fix e. Boso ke skondié ora. Skondié, bo tin un fix e ruman. Pasobra e ta Ta keda. Partido di Pueblo Urbano bo sta tòg? Awor e Awel, nos. avp ta rabia, ah, bo sta laga hende di mep gosa. Tur partido, den tur kas. Tur kas tin nan krus. Dreché wo. Fekse. Dreché. Fekse. Pasobra bo pasa na tempu. Pasobra ora elekshon bin, bo bo bai dreché. Ora nos bin bek nos si konta bo tambe. Bo ta kòrda nan a bisa, no, nos ta un advis pa pa no persiguí Eddie Briesen, ta ta Chris Lejuey, Chris, nòmber di Chris ta links pa rèks. Chris no por defendé su mes, pober falesé. Pero ate kasá si advis a sali aki. Ate Cassatie advisa sali di Chris Lejuey, firmá pa Chris Lejuey ocho di februari 2017. Nos tin les'é pa bo sa kiko ta i tambe ora nos bin bek, tene ki Geoffrey Wever awe mainta a kome huebo, ham, Ku tabasco. keshi i tabasco. Peika! El a, e huebo a pika su boka, el a sali papia rabiá. Awe Geoffrey Wever, Ministro Asuntonan Economico, a sali ta paika. E ta rabia y el a manda un copa Glembert Croes ey. E cuen di prijs cu awa y coriente mi ta ripara cu Raiz cu mep no ta para na e mesun punto pasobra Raiz ta bisa mep bosnan a haña un deadline Utilities Aruba NV. Mi amigo Ton Roy, bo sabi den avion no? A den avion cu? Di Inglatera? Di Hulanda. A Hulanda? E y meneer Koolman di web. Unda nan a bai yu? Nan a bai Madrid ku Glenbert. Ah. Nan a bai bishita kona pa hydrogen. Anto, Roman. pasa kuminda ton. Si mi konosé ton hopi ya, mi ta hür un, nos tabata hür un Edifisio? ofisina di ton. Bo ta kòrda tempu Mili ta tin e ko di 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 bela e ko. Ah, pa bou ya, si, si, Pa bou si, ya, si. banda di garage kòrda pa bou ya. Ah. Ta seka ton nos ta hür, mi konosé ton. Anto m'a ba el a pasa para banda di Glenbert no. Awo nan sa kon pa kuminda mi, nan sa ku Glenbert ta bon ku nos. I bo mester Glenbert no por kuminda bo manera normal no. Glenbert ta bin Hermanazo! No no, lider maximo! Ah! Ta parece ta Watty Vos mi el a topa. Eh! E sa, e sa ku por ke bira su suano. No. Hopi hende. A mi no. Anto, lider man. A mi no. A mi no. Mili ta wou man. A mi no son. Ey, gaya gaya. Gaya gaya. Ta 1 april, joke. Lider maximo. De ori ton. E digo kumindano. Asina nada, mi nes por ahí na. Ey, Patrick kon ta. Mi di, ey, kon kosta. Ose kana bai. Mili di kumi. Esei ta meneer di utilities. Ku bo ta zonder na radio. Mi di, si, pero dushi nada personal. E funshon nada personal. Ton. Ta na na Spaña, mi son nan ta awe. I bo por rekord'é tambe ku tabata esun ku a pone korona riba kabes di su reina. Esun ku bo ta kasá awe, a mi a deskubrí su bunitesa hopi promé ku bo na aña diesnuebe nobenta, I pa koroné. 33 aña pasá mi a koroné reina. Ton, e tempu bo sa bo ta te ainda, bo ta pas komo bei keken. Pero en todo kaso, Ton Royal ta un preshon enorme pasobra utilities mester konvensé Web Kalmar pa baha preis di awa i koriente. Pero manera nos a kontá poko tempu ei, Web ku Elmar a pèrdè hopi sèn dor di no a tuma desishon na ora i awor nan tin ku yena bèk. Pero si nan a subié na, sí, si nan a subié na tempu, Ora ku e direktor di Web a señalá i na, na, Gobièrnu i na, duna òrdu pa no hèch. Nos a bisa ku ki mil biaha den i na notisiero. defensa di Lati Wever, pasobra nos a kritiká Lati hopi. Lati a saka un karta bisa nan, Ban hedge! Evelyn a bis'é, No ta hedge. Ta p'esei Lati a bai ta. Bo wak Lati a bai en bai en bai den bord en ke tin nada mas di politik. Masha bon ba hasi Lati. Lati a su bon su malo el a bisa nan mester hedge. Nan a keda sin hedge. A start un guera di Putin aya na Moscow. Na Moscou segun nan taba vi Putin prijs a subi ora ku Koolman a bisa awor ta hisa prijs di awa i koriente gobierno a bisa nan no. Nan a bole wara dos, ta tres, ta kuater luna despues nan a kore nan a kore oument'é. Awel awor mester hal in pero awor Geoffrey ministro di asunto economico el a kabi bai siman pasa un reunion ku di di Cuba. E ta un orador. Komersiantenan a gang up riba dje, hotelnan, komersio, pasobra ku bono, Speed me ta bisa ta paga tres shen euro di awa, na koriente ta paga kuater shen i sinkuenta. Na kas. Bo ke sa kiko Rio ta paga? Bo lo bo maginá kiko Marriott ku su tres hotelnan banda di otro ta paga? Renaissance, Hyatt, Hilton. Nos piensa di sumanan haltu di plaka. Hopi sèn bo ta paga na koriente. Ken pa nan e ta un operation expense tremendo i pió gobièrnu his'é di un dia pa otro. Nan no por a hink'é den nan kamber. Pa kulpa di gobièrnu. Nan ta pèrdè sèn. Pa kulpa di gobièrnu preis di awa i koriente mester a subi pasobra nan ta gobièrnu duna òrdu pa no hèch. I awor Joffre sali bisa tende ki bosnan no ta kumpli ku afsprak. Loke e no a bisa in grote lijnen, pero bo por les'é tussen de regels, ta ku ey mep, bo esnan ta fayando, pasobra si no Geoffrey ta papia. Ora Geoffrey papia, ta papia namens Raiz. Dus Raiz ta bisa mep, bosnan a echa baina ku awa i koriente, boso regel'é. Pero un ta Patrick cu Speed a bisa ke bay rabia cu nos atrobe, anke nos ta ok cu boso rabia. Pero aki rato bo ta scucha Geoffrey mes na palabra aki na 24 ora dot com despues dje parti comercial. Corecto! Shownan ranca bay Wintun awe tardi. Wintun pa bo completa bo cas cu tur loke bo mester. Por ehempel, bo tayo, bo conchi di sopi pa bo bebe bo sopi sabroso. Tambe na Wintun. Bo ta haya bo glasnan, bo fòrki, bo kèlkinan, tur kos ku bo mester pa bo restaurant, pa bo bar. Einan bo ta hay'é i pa bo kas tambe. Yega! Parti ariba nos tin bo kama ku bo sèt di komedó, bo sèt di sala, sèt di komedó kompleto kompleto. Nos tin tambe e barnan ku nos por traha pa bo, bo kushina ku nos por traha pa bo, marmer. Quartzstone, granit, tur esei ta parti di loke Wing Tun tin pa bo, ei mes banda di Top Car nos ta warda ariba bo. No lubida, pasa seca nan. Ya, e ta keda den Rudolf Arendstraat nos ta situa. I pabou di dje bo ta haya Les Capuchinas! Les Capuchinas ku ta warda bo tur mainta pa bo bebe bo kofi, saborea bo lunch. Nos mes ta traha e bolonan sabroso aya na Les Capuchinas. Bin bishita nos, nos ta pet friendly. Bin ku bo maskota, bin saborea un bolo, bin saborea un desayuno i un lunch tambe. I te ku ora dja tardi bo pasa un rato i nos ta ei pa sirbi bo. Ya, yega serka nos. Tambe. Cool Squad, Cool Squad ta keda na Weg Cerro Preto. Bo airco awor na San Nicolas. Bin pidi bo airco, nos ta entregu'é pa bo. 583 6367 Duna nos bo adres, bo airco lo yega y ora ke yega bo ta paga cash of bo ta swipe. Esey ta na San Nicolas. Nan ta bende bo tambe gas pa airco, pieza pa stoof, pieza pa frigidaire, pieza pa wasmachine, Piesa pa airco, tur esey nos tin pa bo aya na Cool Squad, na West Cerro Preto, na San Nicolas. Bin serka nos. Faya bo haya, number djesun, ta on dia prome di april. Djasabra wo, buska bo ticket, buska bo ticket pasobra ta hopi, hopi kimamenti taira ta bay tin n'e luga perfecto, e luga adecua, e luga indica, na Palo Marga. Unor porta ta habri, tresor show ta cuminsa, Te ku anochi lat, ambiente, Demolition Derby, kareda di bròmber i tambe shownan di Fever, hopi kos mas. E bròmbernan lo ronka i laga keda drai huma lo bòlta te ora taira rebentá. Esei ta na Palo Marga, promé di aprel. Wak pa botei, nuebe mil eldu na premio. Buska bo teket, sinku florin pa mucha. Ban yena e tribunanan di Palo Marga I lanta para na momento ku tin e karedanan di mas kayente i e show di mas kayente ku lo tin ariba Palo Marga. Wak bo probechá, tresor show ta kuminsá. Unor e porta ta habri. Candle oil e mihó azeta. Butter kòrá. Tapa preto pa bo motornan two stroke, pa bo motor di boto, pa transmission, motor di auto, etc. Tur esey Ta e azeta ku bo ta haya den bòter kòrá tapa preto den tur supermerkado. Ate ki pa bo, manera bo ta mir'é. Bekwí Lottery, e loteria ku pa dékadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Weganan di number di katochi bon bon pagá ora ku bo gan'é. E premionan ta gordo gordo. Bekwí Lottery, kumpra bo katochi kaminda bo ta mira e logo di Bekwí Lottery. Ecotec tin bo baki sushi pa bo kas i bo negoshi. Yama nos. Nan di ku mi ku tin un kompania ta pikiendo yei barí susha. Wèl, bo ta yama Ecotec awo, Ecotec ta bin deliver bo barí pa bo, pa bo negoshi, pa bo kas. Sí, ami a bira, m'a bolbe buska un servisio di Ecotec pa un otro lokalidat kaminda mi tin responsabel pa benta sushi. Nèchi, bon servisio, tur djaweps en tardi i anochi nan ta pasa piki sushi. Ha? Ecotec su servisio ta tremendo. Taco Bell ta habrí, tende? Taco Bell ta habrí! Sí! Na Santa Cruz, drive thru, paso e restaurant, e e dining room ta casi cla. Ora e cla, bo ta join bin come paden tambe. Pero awor aki, bo por come tambe, e drive thru ta habrí na na Santa Cruz, na playa, na Kinikini Building, patras di Corte di Husticia, bo ta haya em Taco Bell tambe, sí, e restaurant. Y riba Sasaki bo ta haya e restaurant y su drive-thru habrí riba Sasaki Taco Bell. Bin cerca nos, bin saborea e loaded potato squares cu ta warda, soft taco, hard taco, quesadilla, em, tur esey nos tin pa bo. Tambe All To Car ta bende bo autonan di coriente, autonan electrico. Nos tine pa bo na All To Car. Bin bishita All To Car y nos ta cla pa yuda bo cu e auto electrico pa carga pa famia, autonan chikito di coriente, autonan SUV di coriente, truck di coriente, tur esey. Bo no mester service e auto cu azeta, nada cu mañan ba a ma cambia azeta laat, ata rings a bay, piston a pega, e crankshaft a cusa bati. No, no, no. Esakinan ta autonan riba coriente y bo no mester service. Un be pa aña por ta bo tin ku bin pa nos wak e brake pads nan ku kikonen i for de resto kos ta on. Bo no mester yena gasolin mas tampoko. Primito pest control e raton matadó. Flit paden, flit pafó i kaba ku tur insekto indeseá, frominga, kakalaka, raton, etc. Esei ta Primito Pest Control e raton matadó. Yama nan 588 4000. E restaurantan di Wine and Dine ta warda bo. Bo bin mumba, bin hadicurari, fo'i mainta bo desayuno, kanti awa huntu ku turista, bai na Salt and Pepper, bai Fishes and More, sinta nan saboria un dushi kuminda, dal bo biña i meimei di ambiente di turista. Tambe aki mes, Pa bou di kura di airport. Ayera mi a mira potretnan bunita saká for dje ángulo ei, E ora ku e British Airways a baha, anto e hendenan sintá ta da nan koi nan na Surfside Beach Bar, anto e avion ta baha bai bo mesa, nèchi. Esei ta un lugá bo pasa ratu nan dushi. Tambe Ke Pasa ta warda bo akinan den Wilhelminastraat I tambe nos por yuda bo na Café de Plaza. Esei ta restaurant di Wine and Dine, dushi restaurant pa come. Ey, nos tin awor aki un oferta special ariba e drenchamento di djente, ah. E oferta special pa bo tin un smile dushi. Un super oferta pa nos design bo sonrisa. Si, pa bo design bo smile. Esei ta e super oferta cu nos amigo di Dental Solution tin p'e pueblo di Aruba. Bai bishita nan na Piedra Plat. Nan ta situa na Piedra Plat. Bishita nan un rato y na Piedra Plat 98. Piedra Plat 98, 585 32 55. Show nan controla bo djentenan. Hasi control di bo djentenan pasobra e ta importante. Airtec tin bo airco pa bo. Daizuki, Curistraat dos nos ta keda. Nos ainda ta den ambiente di luna di nacional, luna di mart no. Si, anto e ora mi kier a bisa bo cu Airtec tin bo airco Daizuki Comfort Star 592 25 40, 592 25 40, 583 99 4 ta e number di telefon. Tuma contacto cu nos awo y cla bo ta. Apex, e cement, e cement, Apex ta e miho cement, mas fresco, yena na Aruba. Si, na Barcadera nos ta yené, e ta fresco, yena na Aruba, pa asina bo traha bo trabounan di construccion manera mester ta. Esey ta Apex, e miho cement. Y Apex ta bende tambe santo pa basha, santo pa pleister, tegels, bloki, delaste un ko nos tin pa bo na Apex. Tuma contacto cu nos. Island Finance. Ey, bo ta bay hasi un bijbouw, bo mester sèn, anto bo ta paga poko poko, Island Finance ta warda bo. Bira cliente di Island Finance, anto hasi bo soñonan bira realidad. Esey ta cu Island Finance, ya. Island Finance ta warda riba bo pa bo haya bo loan. E-post tambe tin awor aki servicionan unico. Esey ta e-post. E-post awor aki tin servicionan di si bo tin un compania, un corporate, bo sa un compania cu ta haci e, bo sa mesora. E post ta, si bo tin un kompania anto bo mester bode etcetera pa hasi hiba sierto kosnan pa bo, no ta problema pasobra e post tin awor ki un servisio kaminda ku nan por hiba tur kos, bo sa hasi bo bo trabounan di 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 bode pa bo, esei ta un di nan, pero tin mas servisio ku nan ta hasi, si bo tin un kompania bo mester un bode. Awel i post ta hasi trabounan aki pa bo. Tuma kontakto ku nan awe mes. Anto Blossoms t'ei pa bo lunch. Segun mi awe nos ta bai Blossoms, no? A primintí mi. M'a primintí bo. A bira tempo tambe, no? A yega, ta ora. Bueno, bo ta para na Aruba, esei, no? Pero nos a bai dal seis di mion. Awe nos a bai dal e Mongolian beef. Mongolian beef. Esei ta di Blossoms. Ora bo bai Blossoms, sinku or dja tardi nan ta habri. Anto, ora bo yega einan, bo ta haya Vivian ku un smile dushi pa atendé bo. Asina ta bishitá nan. Aya na Blossoms awe habrí for di sinku or dja tardi te ku dies or pa bo saboriá un bon dinner. Ok, esei te. Laga nos bai sigui mesora ku mas informe mientras ku kampion ta kòrda bo ku bo tin ku probechá buska bo piská te kuator dja tardi. Si bo no bin kuator, ba manka. Esei ta Kampion Self Service. Pasobra piská ta bayendo manera pan kayente, asina ta probechá. Pascal, bo sa ku awor ki m'a siña dal un, m'a konosé un drink nobo, mi ta sa no? Kon e mero, man? E yama, e ta eksistí hopi tempu kaba, pero m'a komprendé ku el a rebibá. Anto, mi tabata poko dia na Barranquilla, mi a atendí un un konferensia, dos dia. Anto, e m'a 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 konosé, m'a keda na Marriott, na Barranquilla. Anto. E Selena Harms a pidi un Moscow Mule. Mi no sa ke ta, ruman. E di ku mi no purb'é. Mi di e di ku mi no Moscow Moscow Mule. Asina el a bisa mi, Selena Harms. A mi bisa, pero kiko ta? E di no, mi no sa, e ta bon. Mi di ku wèl, mi a bis'é nami un, mi a bisa nami un anto no. Mi bai purb'é, e ta e ta bon si, e ta bon. E ta bon, mi a dal un, pero nan a bisa mi mesora ku e ta un bebida ku Bad Bunny A lo a menshoná den un su kantiganan, anto el a hon rebibá e drink bek. Ke men lugá m'a mand'é pa un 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 otro hende ku mi konosé, mi kere, ey, wak bo bebe aki? Moscow Mule. E hende ku mi, promé ku mi a bis'é, e di ku mi, ah, esei ta esei ta e drink ku Bad Bunny a a a a pone, dal un un Moscow. Wèl, bo tin ku prob'é paskal e dianan aki mi no sa ken mas a trah'é, Pero e. Na patio. Patio djesinko, Mark Benson. Mark Benson, bo tin, bo tin Moscow Mule. Awe ta será, ke men. E ta será awe. Pero shownan dja, djabièrnè awo, dia 31, skucha bon. Djabièrnè awo, dia 31, ta bai tin un ambiente di mariachi di Vicente Fernandez. Yo soy Vicente Fernandez. Mi ta konsehá bo reservá for djawor ki kaba. 592 5069. 592 5069. Te ke ta bayendo, no? Te ke ta bayendo, sí. Shownan, e ta bai ku mariachi Perla di Aruba. E ta un meneer ku ta imitá Vicente Fernandez, aparentemente meskos meskos. Parese ku tin un video. E a skuch'é un rato aki. Un video di dje kaminda ku e hòmber ta papia, ta imit'é, ta kanta meskos, e tin un bos ku Vicente Fernandez den e mundo aki di mariachi. Pero laga nos tende e meneer aki. Wasi Juan Carlos konosé e chubato aki boso bisa. E anto anto mi amiga tambe ai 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 mi amiga di ta toka mariachi tambe e ah bo ta mira kon sa mi ta mirando bieu. No na eskina akinan? No no esaki ta e programa na na Boguia. Ah ok ai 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 mi ta kòrda e nòmber tampoco. Tra na postkantoor Si. Ai bo a olbida su nòmber tambe. Bo ta mira kon e inkreibel inkreibel. Ta mirando bieu di bèrdat. Pero skuch'é aki skuch'é aki. Grabé en la penca de un maguey tu nombre, unido al mío, entrelazados. Hola, ¿qué tal amigos de Aruba? Yo me llamo Vicente Fernández, Dani Solís, y quiero invitarles este marzo 31 a Patio 15 Aruba, donde estaremos cantando todos los éxitos del rey de la ranchera con este su cuate y servidor, Dani Solís. Yo me llamo Vicente Fernández, directamente desde Colombia para Aruba. en un espectacular concierto en Patio 15 Aruba. Se lo dice, yo me llamo Vicente Fernández, pero sigo siendo el rey. Allá nos vemos. Silvia Tromp, a scucha no? Awo maya bo nomber, wa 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 bo oyente nan bo Silvia despensa, bo sa mi sa con mi por a cay riba bo nomber no. Paso ta bo ta mi amiga, anto bo imagina bo. Mi no bina, di bia mi ke lubida nomber pa Pedro Pascal, pero mi por lubid'é. Difícil. Difícil. Pero Silvia, Juan Carlo, ey, Leo van der Biezen, wa bo bay Cesar, bo abo tambe, Cesar, Cesar tambe. Wa bo boso tey pa boso mira e ambiente ku ta bay tin, ku amo Mariachi Perl di Aruba lo bay acompañ'é. Ya bo sa. Buska bo ticket for trempan. 592 50 69 reserva awo. Manera nos bisa bo rato pasá, entre tanto a sali e cassatieadvies di Delissen en Martens, un un bufete di abogado na Hulanda ku a manda e email aki pa advocatenpraktijk meester Chris Lejuez NV. De weledelgestrenge heer meester Chris Lejuez e ta manda e Fecha ocho di februari 2017 y e ta betreft het Land Aruba, Lee Tofanelli en Associates Cassatie Advies. O claro, tin 12 pagina, mi bai lesa tur pabo aki, pa mi pasa cu un un four by four riba e hulandes, bo no ta bai ke, bo ta comprende? Pero bo ta bai mira aki rato. Bo hulandes ta mes bon ke ingles di e chubato minister di enseñansa? Eso, di ken cu ta ta miho cu di dje, brother. Pero bo ta bai tene aki rato riba binticuater ora pa bo mes lesa. Pero mi ta bai resumi na e parti final. E ta bisa, kans van slagen. Kiko ta e chèns pa bai den kasatsie den e kaso di Eddie Briesen? Pasobra mi amigo Mike de Meza a bisa ku nan a haña advis pa no bai. Ta bon no? Wel, ata e advis a sali. Uit het voorgaande kan worden afgeleid dat er voldoende te onderbouwen rechts- en motiveringsklachten tegen het vonnis van het Hof kunnen worden aangevoerd. Uno. Punto 3.2 e ta bisa, Echter, het risico van een verwerping van het cassatieberoep kan mijns inziens niet afdoen aan het belang van het voorleggen van de hiervoor besproken rechtsvraag met betrekking tot de werking van de redelijkheid en billijkheid in verhouding van artikel 31 van de CV. Het land heeft er belang bij de grenzen van artikel 31 CV nauwkeurig te bepalen en slechts de Hoge Raad heeft de mogelijkheid die grenzen vast te stellen. Kortom, het algemeen belang van het land wijst in de richting van cassatieberoep wordt ingesteld. Zelfs al zou de beslissing van de Hoge Raad betekenen dat het vonnis van het Hof in stand blijft. E conclusie, pa concluí, e abogado di Hulanda ta manda bisa Chris Ridgeway, Mijn advies luidt positief ten aanzien van het verweer van het land op basis van artikel 31 van de Comptabiliteitsverordening. Ke men um, ta firmá pa MJ van Basten Battenburg, ku ta e abogado ku a konsehá Chris Ridgeway. Ke men Aki tin un problema. Aki tin un problema pasobra den parlamento Mike de Meza bisa mep. Ora ku el a bai para ban di mep, el a bisa nan no, e Catsasi advies ta negatief p'esei nos a manda e karta pa absolbé Eddie Briesen. Teki. Nello di Berto bisa si kon si papel si papel tin pia hopi hende ta kana manka. Ata e papel a sali duidelijke taal. Casatie advies ta positief. Dikon a bai parlamento bisa un koko no ta berdad? Conclusie, Mijn advies luidt positief ten aanzien van het verweer van het land op basis van artikel 31 van de Comptabiliteitsverordening. Firma pa MJ van Basten Battenburg. Tiki. Esei un problema, rumannan. Parlamentario no papia berdad. Awor ora un minister bin den parlamento y no papia berdad, nos ta lastr'é. Parlamentario ta bisa, no, ki mishi minister bin parlamento bin gaña. Awor un parlamentario bisa un kos den Staten ku no ta kuadra. Ta p'esei tin biaha, esaki ta un kritika pa tur 21 parlamentario, di avp nan tambe. Ora di tira diskurso i menshoná un dokumento, saka e dokumento! Ta p'esei mi ta tin kritika riba mi amiga Misha. El a traha un video full pa mi. Den e video m'a sali bon tòg, pero Ah, ya, el a traha un El a traha un video, 300 view, man. Ay no. Cuando plakean pa ke pa e video ei? Ami no sa, Misha. Mihó bo bai bek respaldo i sigui yuda hende. Pasobra den parlamento mi ta di para kada bia bo ta wak, bo ta hopi yòn den politik, juffrouw. Anto bo tin ku bai haña bo strepi na un pa un. Tiki tiki. E ta tuma su tempu, bo ta bai haña nan. Te kere bo tin materia prima. Bo mama ta coordinador di Dowers, ba bin di avp. Di Benny tambe. Di Benny. Kende bo ta bai bo strepi na un pa un. Pero bo ta drenta kinan bira inspecteur commissaris. Bo ta como bo ta como neki miki men bo tin ku gana bo strepi na un pa un. Anto tin fight bo ta pek, tin fight bo no por pek, pasobra tin fight bo no ta bai gana. Tin fight bo no por ni fight, ke men bo ta pera pa default nan ta bisa den baseball. Anto e fight ei ku bo kier a hibi, ba ripara toch? Ba ripara. Ke men Loke mi ke bisa bo ta, bo no por reuní ni ku bo ta para voor of tegen. Esei mi ke laga na bo, na bo konsenshi ki bo ta vota. Pero abo vota voor pa un lei kaminda bo no ta tin e stukkennan. Ata e stukken sali ho? Bo no ta tine. Ata ora ku nos a lesa kinan un otro stuk ku no tabatin, e ora di tu hende mane, oh, ku tabata e rapòrt di CAD. Kon abo bo bisa oké si e grondslag, e fundeshi di e problema ta e rapòrt di CAD? Awor despues awor boso ke bin bisa ku CAD duna un opinion, anto ya, e opinion no ta bon. Hallo, Centrale Accountantsdienst no ta bon? Ke men Staten ta pone un hoge college su su advies y su bevinden den un rapport. Un ta conseho nan a traha, rapport nan a traha, juffrouw. Bo ta coge rapport di Centrale Accountantsdienst hala un banda, anto despues e meun politico nan ta bay bisa, si gobierno no ta respeta hoge colleges. Ata parlamento me, ora ta cumini, ta p'esey mescos cu nos. Si nos papia algo malo di mep, avp ta contento. Nos bisa algo awor cu avp tin problema, awor ya, nan ta rabia, mep ta contento, pero Nos no bin kinan pa nos ta contento cu tur hende. Nos a bin kinan pa papia berdad. Esun cu nos tin cu zorg pa ta contento cu nos, ta bo, e pueblo. Pasobra na final ta bosnan, ta pa bos mi ta traha. Anos no ta traha ni pa gel ni pa berde. Manera pa ripara, un tei awe, mañan esun un tei, awo e otro ta bin. Cu nos tin amistad cu nan? Si, cu tur. Y cu semper nos ta worde mira como, manera cu ta avp, avp nos a raha. Ami tambe. Mi tin motibu, mi tin bai gaña bo awe tampoco. Pero nos ta critico. Y bo ta bira bieu no. Ke bo kere? Nos a keda meu edad, meu mucho ta hunga banda den Julianastraat, tira curva den lagun. Bo a crece, bo a bira mas grandi. Ainda ta meu speed andrade ta core trae accident, capa tret. No, bo ta crece, bo ta, bo ta, dado momento bo ta mira cosnan diferente. Y nos tin amistad cu tur. Amistad, un relacion casi ruman cu hopi di politiconan aki y cu aun mas cu otro. Pero asta den e relashon ei nos mester por bisa otro e bèrdat i bisa kon nan stret. I nos mester abo mi ta respetá ku abo ta polítiko òf parlamentario òf minister i abo tin ku respetá mi di mi ròl. For de rèst nos por sinta bebe te ku otro i bebe ku mul. Moscow Mule. Nos por dal un Moscow Mule i despues djaluna mi ta bin na radio i mi ta bisa kon nan manera nan ta tòg. Keme esei ta e esensia di relashon, no tin niun problema, pero den e kaso aki, i Mike de Meza met name en toenam ta hende ku nos bai su kas, traha un sòpi, kushiná un sòpi ku e sopor, tremendo, pero el hasi un fout kinan. I nos tin ku señalá ku algu no bai bon. I meskos nos tin ku señalá ku Mike Eman den avp tin un problema ku su partido i e tin ku maneh'é. Dor di keda keto, Nos no ta maneh'é e problema ta keda krese. Te awo ta bolbe krese, ta bolbe krese. Awe tin reunion, mes tuma lugar promé ku partijraad. Ai no tin ora, ta keda drei, drei, drei. Hera mi ta sigur e reunion ta bai dor. Yega partijraad ku e problema riba mesa. E ora ta bira mas grandi atrobe. Pasobra bo tin mas hende pa partisipá den den un problema ku tin añas andando. Ban mira kiko ta. Ami no sa, mi no ta den partijraad di avp, mi mi no ta miembro di partijraad di avp, mi no a participa nunca den un partijraad di avp, mi no sa ki ta pasa den. Pero tin un discusion y ban spera nan sali fidje, paso aki tin un midimento di forsa y por ta bo ta bisa, aha, eso nos a skibi awe riba binticuater, e sali mainta caba den trempan, pero si bo coge e dos camponan pone un banda, I bo ta ripará ku si bo kohe e tres e tres eks ministernan, dus bo kohe De Meza, Dowers i Benny Zievinger, bo pone nan huntu, nos ta papiando di 4201 voto. E tres ta representá 4201 voto. I kòrda bon, mi ta bisa bo esaki pasobra den polítika, meskos mi ta bringa ku mi amigunan di futbòl, den futbòl ta gol ta konta, no ken a hunga bon. Ken a anotá gol? Bo por ta e mihó futbolista di mundo, pero si bo no anotá gol, bo no ta gana. Awel, den polítika bo por ta e mihó polítiko di mundo, pero si bo no ta logra haña voto, bo no bai den bo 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 karera ta kaba. Ke men si bo kohe tres eks minister di avp, Benny Givinger, Mike de Meza i Arthur Dowers, nan ta representá 4201 voto hunto. Basá riba e último elekshon. Si bo koe e tresnan den diskushon awor, Ryson Santos, Gerlin Cruz i, nan ta bisa mi, pero ban pone posiblemente Mervin Wyatt ras den dje, nan tres huntu ta representá 2713 voto. Ke men hopi ménos ku e tres eks ministernan. Pero den nan bo tin Gerlin Cruz i manera nos ta pone ki nan Gerlin ta un fenómeno. Siami e factor Gerlin Cruz. No ta un secreto cu Gerlin Cruz ta keda un arma potente den seno di partido avp y sin dje e partido lo keda cu un bashi na voto y presencia di hende muhenan. E ta e di dos politico di e partido cu mas voto, despues di Mike Eman, Gerlin tin mas voto. Y pre y y y pues despues di un solo eleccion den politica, na 2017 el a cuminsa, 21 ya el a bay na di dos lugar caba. El a pasa tur e ex ministernan den popularidad I den voto, kos pa tene kuenta kuné. Te hasta ta teme ku e lo kier yega na e posishon di lider, pero e lo a splika su koleganan na vários okashon ku esei no ta su anhelo ainda. Ta parse ku, ounke kada un tin kehonan diferente riba liderazgo di partido, ku tòg nan ta uní den e lucha pa shake e fundeshi di partido avp pa mira si ta bin kambio. Pero Gerlin e último elekshon aki a haña. 1919 voto, diesnuebe, diesnuebe. Ta basta, ta kasi un asiento, ta basta. Ke men, enton hende ku bo bisa, ah bai numa, bo ke bai otro partido, dal bai. Wel, ba perde un asiento nan. Ta un kos pa pen, otro, un asiento den voto. Si Ryson bai, probablemente e lo bai ku su asiento. Pero bon perde den voto, ta 219 voto Ryson haña ultimo elekshon. Por ta ti krese siguiente elekshon. Pero si nos papia di loke bo tin, So Gerlin por ta tambe di crece, por ta Mike Eman tambe di crece, Mike de Meza por ta tambe di crece, Benny Zivinger, si e sali bon di su caso, probablemente e tambe lo crece big time. Dowers kisas si crece atrobe, pero tur esey nos por pronostica, kisas si, kisas no, manera cu Sabu tabata canta den añanan ochenta. Pero si nos bay riba hecho, riba loke nan a haña, Gerlin Cruz tin 1919 voto y Ryson a haña solamente 219. Ke men, si bo koe e guera Ryson kontra Mike de Meza, Mike de Meza den voto ta bati Ryson bai òf. Pero, si Gerlin para bani Ryson, e ora e kos ta bira un tiki diferente. Ke men, ta importante pa yega na un solushon pronto. Nos ta papiando di un kos ku a pasa djaweps, no ka djaweps ku a pasa, siman pasá. Esaki ta e esensia di diskushon. Mike Eman mester ta den e problema aki tur dia i a fix e kaba. El a manda yen hende rond, manda yen hende rond, pa aparentemente e weekend a tin un reunion, pero no a yega na un final, nos mester sinta regla e koki, pasobra kada dia ta keda krese, krese, krese. Aw, nan lo prefera no papia derover, so si no no papia derover e problema no ta existi, no, e problema t'ey, nos tin ku solushon'é, i pa kada dia nos solushon'é e ta keda krese. Tin hende tin belang pa kibra avp? Ami no ta kere, nos mester oposishon. Nos tin un gobièrnu ku hopi hende no ta kontentu kuné. Peor nos mester un oposishon uní i un oposishon fuerte, no loke nos tin awe, esei no ta oposishon. Esei no ta oposishon. Nos mester un oposishon uní fuerte. Ma e bis'é, por ta nan ta gusta, si ta Nel Oduber ta ta den, awor ta, su yu ta minister, pero si e tabata den oposishon i ta avp ta na mando awe, e gobièrnu ke lo bama su dia kaba. Pasobra ta un tremendo opositor. Ta duna tegengas duro. Pero esaki nan no. Ke men tin un problema. Un ta ami so ta pens'é. Tur hende ta pens'é. Ami ta bis'é. Oh, nan ta rabia ku mi. Ta bon. Mi nan ta wòrdu pagá pa nan rabia ku mi. Nan ta wòrdu pagá pa nan ta mi amigu. Pero un hende, i nos komo amigunan, nos mester por bisa otro. Pasobra ora si si Edmond Croes bisa avp ta tin problema, nan ta ker'é. Pasobra, ai. E ta bisa tur dia. Pero ora nos bisa aki den, e ora e hende ta komprondé paso nos ta bin, nos ta bon ku nan. I nos mes ta señalá ku tin un problema. Anto ora nos mester por bisa otro ku tin un problema. Pasobra si no ta kere ku keda ketu tur kos ta bon, no, e no ta bon. E hopi pasa djaweps, m'a kere djaweps ta bira un siman nos ta fix. No, tur hende a bai wikènt, rustig, lamá. Keiro, ata djaluna ta habri avp ta para meun ko kompartei dat shetor i mei, shetor. I ainda no tin solushon riba e diskushon Mike de Meza ku Raiza. Pa un hende tuma un desishon si. Un hende ba pidi despensa. Si bo no hañ'é, e di Raiza ni ku bai. Asina politik ta. Ami no ta haña ku mester a sali di bia tira e koi riba mesa, pero Raiza na hasié kaba. Awel, awor bo tin ku para bo palabra òf Mike mandi ku sali bisa, Bo sa kiko, nos a papi'é, nos a yega na sal afsprak. Anto nos a sigui padilanti. Pero otro hende keda keto, anto kere e problema ta fix. Pero e no ta fix, ruman, el a keda. E no ta fix, e ta keda shownan. Ey, bo sa no, Pascal, den dianan aki no, i, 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 nos tin ku stop di bandona Aruba un rato, pasobra e hendenan ta koop. So nos tin ku felicita nos hendenan constantemente. I Virginia Pash, tene aki, hasi aña siman ka pasa ei, i mi tin ku felicit'é pasobra e ta te na Rotterdam i tur dia E ta volg nos noticiero. Mire aki, mire, mire kon grandi su screen ta na cas ei. Virginia Pasha hasi 55 aña. E ta biba na Roto, Rotterdam. Ah? Pabien ainda, Virginia Pash, hopi aña mas di bida, goza hopi. Anto mi ta manda un sunchi cayente pa bo aki. Te na tera friu se kabó na Rotterdam. Rotterdam, by the way, ta un kaminda ku mi kasá studia seis aña aya na Hulanda i i e ta Koolhaven el a el a biba na Koolhaven na Rotterdam na mi kasá studia. Pa bo sa ke men mai bishita Rotterdam kaba pa bo tin un bista no ke men abo tene bo kontrol awor aki. Laga nos sigui tambe ku otro informenan mesora unda mi kier a bisa bo ku na Gloria ta kaminda bo por pasa ratonan dushi den un ambiente ku henter famia. Bishita Gloria pasobra einan bo ta haya PF Chang, Olive Garden, Sizzle, restaurantan dushi pa kome. Tambe bo ta haya Olive Garden. Mañan mi tin un entrevista of otro mañan mi tin entrevista ku esnan di Olive Garden pa nan splika bo riba kosnan bon ku ta sigui pasa aya na Olive Garden. PF Chang ta warda bo. Tur tei, bishita nan un rato. Tambe mi kier a corda bo ariba mesora, mi kier a corda bo ariba Stay and Play, bo tin Starbucks, bo tin Let Us Eat, tambe si bo ta desea di saborea un pizza, nan tin Pizza Pizza. Tur esei bo ta haya aya na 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 Gloria. Bishita Gloria, bai wak un movie, tambe awor ki tin movienan clasico Patrick, mi sa si bo sa. Nan tin algun movie clásico cu ta on riba pantayanan di The Movies. Pasa bishita nan un rato na Gloria, bin den famia, bien di famia, bin cu tur hende, bin cu amistadnan y bou dje dak ey bo ta sali contento despues di pasa algun ora presente aya na Gloria. 165 ta e nomber di forenses. Bo sa ku forenses a hasi trabou di hopi hende fásil, no? Sí, pasobra tempu ayá ta hopi dolor di kabes bo ta tin ku seguro aki, seguro aya, mester warda ko di polis. No, no. Awoki forenses 165, e nomber aki bo tin ku yama na momento ku bo ta envolví den un aksidente, bo tin yama 165, nan ta yega mesora serka bo i nan ta atendé ku bo, ya, ku bo aksidente, tuma deklarashon i ora bo yega na e seguro di bo vehíkulo, Mesora e proseso pa drecha ta bai mas rápido pasobra tur informashon t'ei. Potrèt t'ei, de laatste un kos t'ei. P'esei ora bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku di forenses. Si bo ta buskando kámara i alarma di seguridat, e ora ei Smart Systems Security t'ei pa bo. 588 4259, 588 4259, ta e number di telefòn di Smart Systems Security. Tuma kontakto ku nan libremente pa asina nan yuda bo ku e alarma i kamera di seguridat i nos tin patruyanan riba kaya tambe. Si bo ke decha bo dak, kòrda bon, e dianan aki bientu ta duru i ta te despues Semana Santa e bientu ta bai kalma i p'esei mi kier a bisa bo awor aki pa bo no lubida ariba e A to Z ku ta drecha, kita, pone tur kos ku tin di aber ku dak, nan ta handle. 7 41 48 10. Atco Heavy Equipment. Si bo ta buskando ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, tambe pa hiba container di un lugá pa otro, yama Atco Heavy Equipment i nan t'ei pa yuda bo. Meskos mi kier rekorda bo ariba E e juice tan Pulse. Pulse juice ta e juice natural. E juice ku no tin kímiko den dje. E juice tan ku sabor di ginger, lemon tea iced tea, awi lamunchi, lemonade, e ginger lime, tur kos natural. Bo ta haya juice aki riba merkado, probechá pasobra e ta bon pa bo salud. 592 5257. Nos por deliver asta na bo kas. Si bo ta desea un kaha, nos ta hib'é pa bo. 592 52. 5 7. Bo ta haya tambe diferente caminda. Welcome Snack, Welcome Back, Mandingo Snack, Wahin Food Market, tur e lugarnan aki bo ta haya e juice nan special aki di Pulse Juice cu ta un juice natural. E seton des di Office Systems tambe t'ey pa bo. E stoelnan ergonomico cu t'ey pa cuida bo lomba. Bo ta haye aya na Office Systems Aruba. Sinta oranan largo na bo computer, awel trankil busca e stoelnan aki pasobra e ora bo lomba ta cuida. Esey ta e seton des di Office Systems cu tin tur cos pa oficina tambe. Tur cos, manera pa bo administratie, pen, potlood, marker, ordeners, tur esey bo ta haya na Office Systems Aruba den Frankrijkstraat. Bishita nos y probecha mesora di busca e stoel tambe. CarQuest ta bende bo loke bo mester pa service bo auto. Wiper, tambe tapijt pa auto, pito pa auto, oil filter, fuel filter, air filter, azeta. Hopi cos tin pa bo aya na CarQuest. Tapijt pa auto tambe, tapi wiel pa auto. Pasa un rato aya na CarQuest y cla bo ta. CarQuest ta warda ariba bo. Si bo mester order pieza, nos por order pieza pa bo. Esey tambe nos por haci si ta cos cu bo no por haya pieza na Aruba. Corda tambe riba Antraco Plaza Mall. Nan ta warda bo riba LG Smith Boulevard. Caminda bo por bishita si bo ke busca loke ta e parti bo ke Rockstar Nail and Spa. Pa bo huñanan, bo tin EQ3 pa muebles, bo tin tambe un gym iden, bo tin Domino's Pizza, bo tin Fumato, bo tin tambe lugar pa bo saca copia, traha sticker grandi na bon prijs. Tambe nos tin Lindy Boutique y asina nos por sigui menciona 16 negoshi cu tin available aya na Antraco Plaza Mall. Pasa bishita nos, 16 negoshi y cla bo ta. Fast Ticket and Branch ta bende bo bo ticket pa bo bay biaha. Bo a decidi cu bo ke bay cu British Airways pa pa Inglatera, e ta posibel. Bo ta pasa tambe Antigua sigui bay direccion di Inglatera bay bebe un tiki English tea, ya. Esey ta na Fast Ticket and Branch nan ta bende bo e ticket pa bo bay biaha. Tambe corda riba e Inter Island Express kaminda ku Fast tin su mesun avion pa hiba karga i merkansia, karga i tambe dokumento entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. P'esei hasi bon uso di nan. Eco Gas! Ey brother djabièrna mi a kumpra un bòti gas. Awe tambe mi a bai kumpra un bòti gas. Einan na Eco Gas. Tremendo servisio, paga na drive thru, bai patras, nan ta tumba wak e resibo, un bòter, nan ta saka e bòter for den bo outo, pone un bòter yen, limpi, nèchi pa bo bai kuné. Esei ta e servisio di Eco Gas ku ta warda riba bo. E ta situá na Tanki Flip. I si bo ke servisio tambe di gas pa pa komersial etsetera, instalá tanki, Nos ta bin yené segun e nesesidat ku nos truk. Yama nan 592 7292. I mesora, un biaha mas te Ecuator kampion ta habrí. Checheibi na mochi, mulato na mochi, checheibi hent'é di plato. Bo ta haya tambe tuna na mochi. Bo ta haya bo wowi boyo, dorau, mahi mahi. Hermano, bai trempan buska bo piská, pasobra si bo no bai trempan, bo ta den problema. Pasobra bo ta bay keda sin piská pa e temporada di Semana Santa. Probechá. Pascal, nos ta sigui mesora ku mas informe na e momentonan aki pasobra tin hende ta rabia ku bo, Pascal. Kiko pasó? Tin hende di Omaira Breda ta rabia ku bo. Sí, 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 Omaira ta rabia. M'a bisa djabièrnè, bo no ta tei. No a skuchá bo, sí. Nos a bisa ku ta tin un konferensia di prensa. Anto. Ma kere ta dediká riba e problema di La Linda, pero ta ta dediká mas na bo. Sí, e no a gusta ku m'a loke m'a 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 konta. I m'a bis'é, Omaira, si bo ke entregá keho kontra mi, bo ta dos aña lat, dos aña pasá m'a m'a e koe sali publiká kaba riba bintiku lesa m'a lesa bintikuatro ora. Bo bai saka diablo pa bai yuda bo. Bo a komprendé, esei ta e bèrdat. Esei ta e bèrdat. Anto si ta asina, no demandá mi i ba mi korte. Pero mi sa si bo ta bai a chèns, paso bosan ta bankarota, abo ku e yu di Aaron tur, e yu di Haim, dus Aaron, i tin kaso kontra bosnan na yanüari último dos luna pasá, kaminda ku e kurator pidi pa gijzel Aaron i na e ruman muhé. Gijzelnan sera nan den kia te dia nan koperá pa lòs e plaka ku nan tin skondí afó. I hues no a bai di akuerdo ku e parti ei ainda, pero el a ordená nan pa firm'é mesora, ma lesa e uitspraak bini den mi dilanti pa kada dia ku nan no hasié tin un multa. Nan hasié ainda, ku e ta koriendo. E ta sigui kore. Bo por bai un persconferencia pa bisa ku ya, nan a bisa ku mi tin ku entregá e herensia. Ken nan? Hues a bisa. I tin un koko ainda hopi hende ta komprendé ora ku nan manda bo bankarota, un hues ta nombra un kurator. Un ta e kurator nombra su mes. Hues, korte, ta apuntá un abogado komo e kurator. E ta traha den nòmber di hues i e tin ku duna kuenta na e hues. Ke men si e kurator ta traha robes òf e ta hasi e ta hasi kos malu òf e ta hasi kos kontra lei, abo tin ku keha na e hues. Hera bo ta demandá e hues, pasobra e kurator no ta responsabel, e hues ta responsabel. Pero ora ku Leo puntr'é di tur e kaso ku ta tin kontra den famia Hochman, kuantu bo sa gana? E di niun. Anto bo tin ku saka bo konklushon no señora. Ta hopi duidelijk ku abo no tin ni arte ni parte su bo ta famia, bo ta famia di defunto Ana, no di e Hochmannan aki. Pero bo ke kos, bo ke biba sin traha, anto esei a kaba. E ta kana kobra hür, e mes, Omaira Breton ta kana kobra hür di konan di e kurator. Anto e kurator par'é. Anto tur kaminda ke ta kobra hür, kurator bira bende lugánan. Awe ta rabia no, pasobra dado momento e e wega la e wega kaba, e wega di kobra hür di koko di bo ta doño di La Linda anto. Ta kana ku un papel bisa ku Aaron a poder'é, ma Aaron no ta doño di nada paso bo ta kòrda ku dia ku e tata di Aaron, Haim, a muri, su meu rumannan, ta kuater rumannan ta e tres otronan, a deklar'é bankaro, a deklará E herensia di defunto Haim komo bankarota. Ke men si e yunan ta bisa no, nos ke e plaka tòg, boso mester apelá e sentensia ei. Pero boso tata bai laga tur, laga debe so atras. Un disa ta kohe kas ku outo ku tereno ku tur kos di famia. Pa un guera entre kuater ruman ku ta bringando pa plaka di papa ku mama ku ta ta shen mion dòler a bira ochenta mion florin. Den dieskuater aña. Mi sa e storia fo'i kabes, ta mas ki bien. Pero laga nos skucha un pida di Omaira no, paso nos tin ku lag'é papia. Kiko ta e doló di Omaira ku no ta yu di Ana, ku no ta yu di Hochman? Kiko ta su doló anto? Pero e ta bisa no, e ta papia den nòmber di su primo. Anto laga nos tende su su punto di bista ta. Pasobra cu nos tin entendi cu aki na Aruba e ex huez Noordhuizen ta manipula tur e hueznan aki na Aruba ta tres abogado a bin bisa mi. Ma bisa nan bay bisa y bay declara esey dilanti corte cu e huez aki ta influencia e otro hueznan pa e gana e caso. Esey ta e ex huez Jan Willem Noordhuizen. Jan Willem Noordhuizen, nos ker bisa bo, bo no ta Arubiano, nos ta riba un pais democratico. Coy bo bultje y bay for di Aruba, bo ta bo ta Hulandes. Y te ainda nos no a wordo menciona cu nos ta un pais cu ta wordo respeta bou di Hulanda. Te dia di awe Hulanda no a hasi nada pa Aruba. Asina ta koy bo bultje y bay, paso si no bo ta bay haya bo den hopi problema grandi momento cu nos presenta e casonan aki na Corte di United Nations. Di dos, awe ma ayera tardi banda di cuator Janot de Cuba ta shoot masha hopi mail pa nos siendo cu e por manda e casonan aki prome anto pa awe nos presenta nuebe ora y mei sabiendo Ku tin un rueda di prensa el a kusa shut nuebe ora i mei pasobra e ta spantá. E ta spantá ku el a kusa manda manda desesperá pasobra e sa kiko ta sper'el. Awor aki nan mi a kaba di sali di korte mi a sali ariba mi mes mi no mi a bisa e hues mi ta respet'é pero mi ke skucha e kaso pasobra e hues ta bisando mi Voorthuizen e hues yama Hues Voorthuizen a bisa mi, Pa ken ba bini? Mi di, Ami ta gemachtigde di Aaron i Bila Gokman ariba e kaso ku ta wòrdu menshoná. Pasobra ariba e kaso ta bisa bon kla, Oproeping e AUA 2023 00 111 EJ, Hokman Aaron Joshua wone te Alto Vista 6 en Hokman Bila Gana. Ariba nan e ta pone nada ku e nan a wòrdu yamá pa korte pa Zandin. Awo Janot ta bisa, e hues ta bisa mi si, pero e muchanan ken ta a presenta, ken ta representa Zandin? Hues, bo sa masha bon, m'a bis'ele, un mucha di eerste klas ta positief denken. Si bo ta haya un oproeping ayera, kon mi ta bai yama Sint Kitts ku ta nan ta doño di Zandin anto pa presenta awe? Siendo cu un biaha caba nos ta dilanti hues, anto m'a bisa e hues bon cla cu no e muchanan ki Jeannot de Cuba mesco ca haci cu nan su mayor, e defunto Haim Hockman, mara su man, pone beslag riba tur cos, coy placa di derde rekening, haci fiesta cune, anto e muchanan ki no tin nada. Anto nos ta tin un hues pa paga. Anto e ora eynan e rechter commissaris Keltens a bisa nos busca un hues cu ta den fallecimento. Pasobra aki na Aruba nos no ta confia, sorry, un abogado. Aki na Aruba nos no ta confia ningun abogado mas, pasobra nos a mira cu nos ta wordo manipula. Anto e ora ey nos ta busca uno, anto dilanti hues Keltens e e curator Jean Dano, Jean. Janot de Cuba a papia manera cu e ta doño di Aruba, manera semper mi ta mir'e cu doño di Aruba, anto el a bisa, mi tin placa, mi por duna un budget pasobra mi tin placa. Claro, e placa no ta bini di bo saco, e placa ta bini di derde rekening, bo no mag di mishi cu derde rekening. Pero no, niun hues aki na Aruba no ta sa. Y despues cu ami a contrata E abogado na Sint Maarten, Vivian Chuni, anto e ora enanan e no a paga nan, e Noordhuizen a manda un karta ku e no ta bay paga. Anto asina ta ku nan no a paga, anos mester a paga. Awor ki mi ta bole bisa, e hues aki a bini ku kuenta di, no, Zandin mester ta kinan prosente. Mi a bis'é, anto mi tin nada di hasi mas akinan to. Pasobra ku nan ta pidi pa Aaron ku Bila ku ta nan ta awor ki doño Zandin, i mientras Ku Janot de Cuba, kòrda bon, Janot ta menasá i ta eksigí e muchanan aki pa tuma duna un renunsiashon na nan herensia. Imaginá bosonan, skucha, e ta eksigí i e ta menasá pa e muchanan ki duna renunsia na nan herensia. Ken di bosonan lo hasi esei duna un renunsia di loke ta di boso, ku loke ta di boso tata? E ta bin ku tur sort di storia. Awor, pa kolmo di los kolmos, un hues Tijhuis a bini anto deklará ku e nos ta bai a pidi un uitstel pasobra ku mi tata tin problema ku mi wowo, meskos ku awor ki mi mester tin e bril pa e kornea. Anto e nan a nenga mi, e hues Engelbrecht di di e nan hasi el ban bisa un wrakingkamer, anto el a kontestá ku e no por duna uitstel, ku e kaso ta bai dor dia diesinko di desèmber. Despues di esei m'a laga ora reses di abogadonan a terminá na yanüari m'a yama Grefi, mi a puntra Grefi ki dia e kaso aki ta bai dor. Grefi ta kontestá mi dia diesinko di febrüari aña 2023. Nos a konfia ariba e dia sinku di febrüari. Di repente dia bintiseis di yanüari 2023 un deurwaarder Linda Wicks ta trese vònes di Tijhuis ku e muchanan ki ta ongegrond ku nan mester paga si nan no firma e renunciashon nan tin di e ora paga mil florin pa dia. Pero esei so no. Bo ta comprende ki mi ke men, shownan? Ora bo sun kere Patrick, ta bon tin biaha bo scucha don y curpa. Bos, bos ta mira ki e señor ki ta papia? Hues ta malo. Tur abogado na Aruba ta malo. E mester a bay Sint Maarten busca un abogado. Tur hende ta malo. Hues ta yam'é bin, e mester bisa, el a bay djaweps of djabierna, el a bay laga e hues. Awel ruman, e caso ta sigui cu bo of sin bo. I poko di tambe boso sa ku boso ta mal pará, boso a pèrdè tur kaso. Hues ta yama bo, bo ta keda sin bai. No, pasobra bo tin problema ku wowo. Nta bo ta duna bai, ta ken ta wòri ku bo? Ta e dos yunan tin ku bai, pero e yunan no ta wòri pa bai, pasobra e yunan sa ku nan ta bai haña nada. Abo ta esun ku ta pusha. Anto awor abo ta bin dilanti ku awor bo ta keda normal pa bo bisa un hulandes bai fe Aruba pasobra akin ta bo pais ku Aruba no haña nada nunka di Hulanda. Ta ki manera di papia esei? Ta ki manera i papia esei? Bo ta realisá ki bo ta papiando? Nos tin rubiano, nos tin rubiano, señora Cruz, Teresa Cruz, ku tabata tabata procureur general, e tabata hues i awor ta abogado. I e ta pèrdè kaso de bes en kuando. E hecho ku bo tabata hues, bo a tuma bo retiro, bira un abogado, no ke men ku aha bo ta bebe te, bebe kòfi tur tur mèrdia, tur mainta dies ora ku bo koleganan hues pa bisa nan, ey, ora ku mi tin un kaso laga mi gan'é. E ta traha asina. Esei ke men ku nos no tin konfiansa den nos poder hudisial. Bo no por bisa un kos asina si bo no tin prueba kontra dje. Foral ora bo a pèrdè tur kaso den e proseso. Tur! Tur! El a pèrdè. Paso ta duidelijk kiko a tuma lugar. Pero en todo caso, ban mira con nos a sigui e koki padilanti, e e el a bole perde su caso na januari, e ta cu y mientras ke ta haci show ki yama prensa, e tin cu paga mil florin pa cada dia cu nan no cumpli, y e ta keda core, e ta keda core. Ban wak cuanto placa tin pa perde. Keda pendiente pasobra djis aki rato nos ta bin ku e parti di Geoffrey Wever. Geoffrey Wever ariba e parti di prijs di awa y coriente caminda el a manda un klesté tambe awe pa nos amigo Glenbert Croes. Ta bon pa bo escuché djis aki rato. Pero Shonan, Costa Rica ta un opcion atractivo pa studiantenan cu kier studia den e direccion di ciencias di bida y salud. UCIMED ta conmemora 45 aña di historia na man di Dòkter José Sprock, un rubiano decano di e carera di medicina. Te cu awor a forma y a gradua 59 dòkter di Aruba y Corsou di UCIMED y actualmente tin 36 studiante den formacion. E Universidad den Ciencias Medicas, UCIMED, A liderá e formashon di e profeshonalnan den salud na Costa Rica riba nivel privá durante último 45 añanan i awó, den e marko di su aniversario, a disidí di amplia e oferta akadémiko internashonal ku e apoyo di e grupo Galileo Global Education ku kende a firma un aliansa na desèmber 2022. Den e kaso di Aruba i Kòrsou, for di vários aña kaba, e futuros profeshonalnan a skohe pais sentroamerikano. Ehèmpel di esaki ta dòkter José Sprock, kende ademas di a gradua na UCIMED, aktualmente ta e dekano di e karera di medisina. Vários faktor ta hasi ku awendia e futuro profeshonalnan ta demandá un formashon mas integral, ku un vishon global ku ta prepará e profeshonalnan pa respondé riba e nesesidat di salud di e poblashon mundial. Esei, Universidat di Siensias Médikas, UCIMED, a komprondé i e ta prepará pa ofresé su oferta akadémiko, ok, i ku e rekirimentonan di e merkado laboral internashonal. E universidat ta ofresé aktualmente e kareranan di medisina, farmasia, nutrishon, mikrobiologia i fisioterapia, ademas di e spesialidatnan pa dòkternan lokal den ginecologia y obstetricia, medicina familiar y comunitaria y pediatria. Di otro banda, tambe tin e Instituto di Ciencias de la Salud, INCISA, cual ta ofrece careranan tecnico, ademas tin e Master den Hospital Management. E grupo di Galileo Global Education ta e mas grandi di Europa den educacion superior priva, cu mas di 12,000 studiante y shen campus den henter mundo, mientras cu UCIMED ta e universidad lider den formacion di e profesionalnan di ciencia di salud di regio. Durante e aña aki, UCIMED ta prepara su mes pa incursiona den un mercado mas competitivo, pero cu representa un oportunidad di crecemento y di expansion pa UCIMED. E aliansa aki lo hasi interkambio akadémiko mas grandi ku otro institushonnan importante na henter mundu, tambe den inovashon i implementashon di produktonan teknológiko i plataformanan edukativo. E reto awor aki ta den forma profeshonal ku un vishon global pasobra nos ke prepará no únikamente pa nesesidatnan di poblashon den regio sino tambe pa atendé rekimentunan di e merkado mundial. Tin problemanan di salud den otro paisnan den mundu y obhetivo ta cu esnan gradua di nos universidad keda capacita y bon prepara pa atende e necesidadnan aki y cu esey nan por amplia nan vision y desaroya nan mes pa traha como profesionalnan rond mundu, asina Dòkter Sprock a remarca. Huntu ku e akuerdo di aliansa, nos universidat ta selebrá su aniversario i rekordando algun dje logronan ku a marka historia den materia di salud i edukashon na Costa Rica. Den e kaso aki promé universidat privá di siensias de la salud di e pais, promé universidat den firma konvenio ku Kaya Kostarisense den Seguro Sosial pa formashon di spesialistanan den kampo médiko, promé universidat di Sentroamerika i Karibe den optené e akreditashon internashonal. pa su fakultat di medisina, e úniko universidat ku un komishon étiko sientífiko i un institushon di investigashon. E úniko investigashon, e úniko universidat privá den forma di mikrobiólogonan. Promé universidat privá den su kampo ku tin e 100% di su kareranan akreditá pa SINAES. E úniko universidat privá ku ta haya fondonan di gobièrnu pa investigashon. E kre e área di investigashon akadémiko a realisá mas di 56 investigashon komprobá for di aña 2000. Ke men Costa Rica ta un opshon atraktivo pa studiantenan ku ke studia den e rekti di siensias di bida i salud. Ke men hóbennan ku ke studia medisina etsetera, Costa Rica ta warda ariba bo. Un dushi lugá tambe pa bo biba. Pascal, Geoffrey ta warda riba bo aki pasobra. Minister Geoffrey Wever di Asuntonan Economico a manel manera su bisa mas trempan el a lanta hoy mainta el a come huevo, ham, keshi cu tabasco. Laga nos scuche awe den su declaracion cu el a haci riba e asunto di prijs di awa y coriente. Seis luna pasá, mas ku seis luna pasá a primintí ku lo mira un redukshon òf ku lo a programá un redukshon pa e luna ku a pasa, pero te ainda nada no a tuma lugar. ATIA ta hopi preokupá ku e desaroyo aki. Komo minister di Komersio, kon bo ta mira e desaroyo aki? Ami tambe ta hopi preokupá riba e desaroyo aki i mi por kompartí ku abo dje awor ku tin un diskushon grandi andando ku e kompanianan estatal. Pasobra e permiso ku a wòrdu duná pa oumentá e preis di awa koriente, espesialmente esun di koriente, tabata pa seis luna i el a vense un di febrüari. Asina ta nos posishon ta ku e faktura di febrüari ta den violashon di e konsesievoorwaardennan. I tin diskushonnan andando na e momento aki ku ku Elmar i gobièrnu ta pone ta ta bezig ku esei. y ta en espera di un propuesta di di parti di Almar, pero na e momento aki nos ta kere cu pa por a reahusta e tarifa per een februari mester a entrega un peticion motiva na gobierno, nos no a haya esey na tempo. Dus den mi concepto no ta cumpliendo cu locual cu a palabra y cu ta awor aki e bala ta bek den scochi di e companianan estatal pa e siman aki bin claridad riba esey. pa bin un breakdown completo di kico e prijs lo mester ta per een februari, pasobra esey ta e permiso cu a wordo duna na juli pa seis luna, een augustus te cu un di februari. Y mi ta haya hopi fastioso cu situacion ta asina, pero nos ta trahando duro riba esey y tin un ya un diferencia di di pensamento eynan entre gobierno cu den e caso aki Elmar. E hecho ku no a hedge, awor ku nos mir'é den retrospektiva, bo ta mir'é komo un eror? Mi ta kere e ta e ta algu hopi tékniko. Na momento ku bo pone e desishon ei awor a tuma, ya no ta tur ora bo pone bo bo premirá kiko ta bai sosodé. I mi no ta un eksperto riba e tereno ei, dus mi no por bisa ku si e e desishon pa no hedge tabata un eror òf no. Mi no por bisa esei. Mi sa si ku awor aki bou di sirkunstansianan aktual ta Ya caba ora cu a realisa kico ta sucediendo especialmente na na Rusia cu Ucraina cu tawata segun mi mucho laat caba pa pa haci. Momento ey caba no tawata ya bo por hacié pero e costo ta hopi halto. Cu hopi mas pasenshi comercio y consumidor tin cu carga ora ey pa mira mester bisa e siman aki pero. No pa mi e siman aki ta eigenlijk nos a pone un deadline caba di siman pasa dus awe tin conversacionnan andando expertonan ta sinta na mesa y Nos tin nos nos strategia pensá kaba. Batende Ke men, speed. Roman, e koki un hende, wak, e hòmber aki ta un hòmber ku kon, e konosé lei. Abogado ta? Abogado ta. Anto, e di ku tin un violashon di konsessie voorwaarden. Ke men, eigenlijk si mi skucha Geoffrey Wever bon, nos tin sèn paña bèk di febrüari. E tarifa ku Elmar a apliká pa pueblo na febrüari ta kontra lei, e ta kontra e konsessie voorwaarden ku Land Aruba a dun'é. I nos tabata sa dje kos aki, pasobra nos a lubidá, pero wak, awe Marco hasi pregunta, anto wak kiko bin afó? Wak kiko bin afó, pueblo? Paso si nos no hasi pregunta ken ta hasié, otronan no mag, no por, pasobra nan ta dependé di gobièrnu. I hòmber kontest'é bon. Pero e ke kontest'é bon. Marco a djis tira e strike p'e, El a dal el a un swing, pataks! E no e no bai pa for stadion, pero e ta un hit si. E ta un hit sigur. El a yega te segunda base. El a dal un hit, el a dal un hit pa left. Te koe mi koe doblete. El a dal un doblete, el yega te segunda base. Te segunda base. Ke men, Ke men, Glenber, si bo amigo. no bin bei. E ta roba base te a tercera. I den e kaso aki el a medio skapá bo pasobra e di el a bent'é ariba utilities. Utilities. E bent'é riba bo. Pero no bisa riba bo, el a bent'é riba Ton. Pero m'a bai, el a Pero puntra awor mi si ki Ton Ton t'ei. Ton ta M'a fo bis'é atrobe. Ton ta fo atrobe. Se ta buskando Ton, pero Ton ta fo. Ton ta na Madrid. Ke men mester wara Ton bin bèk. Pero Geoffrey a pone un poko preshon riba Ton. Segun mi, Joali yama Ton misé bin met spoed. Come back. Come back home! Paso Geoffrey bisa e siman ki ta deadline. Ke men ni ku bo ta ku minister, ku ku bo ta ku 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 Glambert. En ta konta. Si bo no regla e koki siman ki pa web ku Elmar draai back E tarifa, ton ta den problema. Y un Aunke compania- ton ta fo, ton ta den problema. Compania, un bon, un bon empresa cu placa y cu bon, un bon sosten legal, kere mi nan ta demanda Elmar, demanda web No, y nan y mester duna nan ami e ta ki- prijs. Ami ta kier spit loke minister Geoffrey Wever bisa awe publicamente ta duna fundeshi, el el habri habri caminda pa tur hende. Pasobra AHATA tabata pendiente pa e koki, pa ki AHATA ta hasi, ta AHATA cuminsa e koki na caminda ATIA bula den, pero awor ki abogadonan di ATIA cu AHATA por span un zak no. Gobierno ta keto, ta awe, pakico 1 februari, nos ta cabando, si dos luna Pero bai cua ruman. gobierno? Tin gobierno, tin hende afo. Tu hende afo, mi empresa Kiko, Dangui ta afo, esun Mi amigo, mi amigo Ursel, abo ta, abo ku Evelyn ta biaha bai wak awa, pa kinan tin un awa i kaka, laka ta basha pafó aki, ku boso no por handle, bo sa kiko ta mas tristu, laga mi bisa boso algu, laga mi bisa boso algu. Ami no sa kon i abo ku ta sali for di area Di di turismo. hotel, Ami ke mira si abo tabata enkargá ku e hotel di Amsterdam Manor. Bo sa no, taksistanan no ta yama mi. I no un, mas ku un! Ku nan ta baha turista na Passion, segun mi yama e lugá? Passion, ku Braga. Dilanti di Amsterdam Manor. Riba Eagle Beach no. Ora e turista baha pa bai kome riba beach, e haya e holó, e mes un taksista ta hiba e turista bèk. E no ta kome. E koki tin un Un efecto negativo pa Passion. Esaki ta e siman ki son maya como ocho yamada. Esaki ta esun ku ta yama mi. Ocho taxista a yama mi. Ma baha e turista speed. E turista bisa mi, el a kumsa punta kiko holó ta. Nan splika no, pariba tin un lugar di. Prome el a kere ku ta tin auto. Mi sa spliké ku no tin auto. Kopa afó. Mi brother, mi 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 sa no, No, mi sa yo ta kere yo. yama, pero nande na kere ku e taxista mi brother na los un puff den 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 auto ku airco. Lo gane no, e holó ta penetrá aunke bo glas a será, e ta bai te den auto. Ante ora mi sa splika nan na plaka chikí kiko ku ta ku nos no por handle ni awa di kaka laka pa bo komprondé. Pero bo ta haya dos minister, e vice premier i e premier ta lanta bela bai New York pa bai atendé konferensia di awa anto na Aruba bo no por handle ni awa di pupu. Bo ta komprondé kiko mi ke men? Ursel, mi ke bo bin un rato aki den pa bo splika mi un rato pasobra abo ta un homber ku a sali for e hotel pa bo bira ministro. Anto bo ta Bo sa komprendé kiko ta e hotel business. kastigo ku ta hende ku ta pasando den Amsterdam Manor dilanti dje hendenan turismo por kome den restaurant ta kon ami ta bisa bo e e hendenan ku ora nan respo na kas e trahadónan ta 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 holoi bo bali plas ta keda atras pasobra trahando tur dia nan long lo ta pata pata di holó di awa di bo bali plas holó stinky pero laga nos wak te kon leu nan ta bay handle pasobra per ein April. Februa, kiko? Pero in april nan ta pasa over pa. In april. Awo ta ta ken ta nan di komo ta Frank Benir ta bai tuma over e planta. Ba chupa, ba lembe, ba papia malo di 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 komo e meneer aki di director di di DOW. Malon. Malon Cruz bo ta ke pasobra abo ta bo semper bo a aspira te puesto bo ke puesto director director bo logra. Pa bira director di DOA, ba chupa, ba lembe, ba traiciona hende, delas un cos, trata hende mane cacho, awor nan a duna bo un cabey boto pa bo bira director di e awa di Kakalaka. Anto awoki bo ta bay cay bou di, nan a privatise, mane nan ta bisa, na utilities, anto awoki cada awa di drol cu subi caya banda di hotel, Nos ta bai menshoná bo i nos ta pone bo potrèt pa pueblo wak ken ta esun ku ta laga e awa di kakalaka subi kaya meimei di turistanan. Ban wak. Ta un direktor pa ke bira? Awèl bira direktor awo i prepará bo. Segun mi nan lo bai pone e RWZI bou web. Aparentemente nan awor nan ke pone bou utilities. Tin un weginan bou unda nan ta stashoné. Un otro hende ku sa bon a manda bisa mi ki nan speed pa bo tambe sa. Solamente Ministro di Asuntonan Economico ta atende cu concessievoorwaarden. Ke men akinan Ministro di Energia Glenbert no tin nada di bisa den prijs di awa y coriente. Minister Geoffrey Wever su so ta duna permiso pa concessievoorwaarden. Ke men nan a viola, nan ta violando e ora e E concessie. Elektriciteitsverordening. Tin un elektriciteitsverordening. Den cual e ministerio van e minister minister van energie no ta hunga un rol formal. Solamente e minister van economische zaken ta gaat over e concessievoorwaarden di acuerdo cu e elektriciteitsverordening. Ke men, pero Kita hende mientras- mas sabí ku nos a bisa nos ku sa. Pero, pero Geoffrey, sigui keiro den bo Volkswagen Passat pasobra Elmar no a saca placa ainda pa cover completamente e loke ta e aumento di coriente, pasobra e auto, e placa bay pa un auto pa e directeur, entre otro. Ya? Directeur tin un, un Mustang, Ford Mustang. Anto un Special edition. Coriente. Co di coriente. O paso que ta coriente nos tin cu paga un dineral p'e. En ta busca un auto normal cu e cu Corpon, ami semper ta bisa, busca un auto cu abo por paga mañan ora nan kita of e trabao. Pasobra ora gobierno cambia, bo sa kico di pasa, no? Ma no, bo ta abusa. Pero bo ta abusa. Kema aki rato ora atrobe nan manda bo hospital bek, atrobe bo ta core den bo pick-up. Pero awo, bo pa bo abusa, e si tin biaha ta bisa, Mescos humano. Bo no por duna hende poder. Pasobra ora bo duna hende poder, bo ta midi ken e ta di berdad. Un tiki poder, bo ta saca un auto di shen mil dollar. Mi ke men, Keda normal no, keda bo normal. Ora bon, poder ta pasahero. Un rato bo tine, un rato bo no tine Anto e mas. pueblo ta wak con nan aki pasobra nan tin cu struggle pa paga nan coriente, struggle pa paga remedi, struggle pa paga awa. Y Dia bo boso tin nan bo meu negoshi, haci. e ta bay bon, bo ke core ki auto cu bo kero. Y mi ta spera cu e bay bon si bo tine. Nos ta spera esey pa tur hende cu tin negoshi. Bo deseá malo niun hende. Pero tanten ku bo ta manehá negoshi di pueblo ku plaka di pueblo kaminda bo tin un monopolio, no su bo bai otro kompania koriente ta ku bo no sin ku stek. Anto nos a struggle pa paga nos kuenta tur luna, hera bo ta kòrt'é tambe. Anto nos tin ku mira bo kore tin un outo shen mil dòler. Anto mane nada un pasa. Anto anto riba dje koriente ta bai ki ora bo ke. Riba dje, baña poko di na kas mainta, pap! Koriente bai, mi era bira loko. No, nan a manda un papel un dia promé, nan tira un kos den post, den nos postbus, ku di ocho ora di mainta pa kuater di tardi no tin koriente pa trabou. Un pais desaroyá manera Aruba, bo ta kita ocho ora di koriente pa bo traha riba dje? Ke men tur hende ku tin negoshi banda di Santa Elena Straat tin ku ser'é pasobra el mar tin ku traha riba ko. Ke men ami ta mak mi e koi den otro pais. Nos tin koe drecha urgente. Patrick, promé ku nos terminá, tòg nos ke manda palabranan di forsa na e polisnan bieu i esnan ku a traha ku señor Mateo. Ku a bai Richinel sosegá. Mateo. Hòmber di banda bou. Mi amigo inspektor Heronimo Ras mes ta un di nan ku a traha kuné fi tempu ku nan a traha na Kòrsou. E ta nan ta bisa mi ku Mateo tabata un gai di banda bou. Anto el a bin traha na Aruba despues. Amo cortico sin egi. Sí. Mescos como sin egi. Pero hopi respet. E ta biba net despues di e wari polis di Sabaneta. Pariba dje. E cas banda dje di dje. Florne tambe ta biba banda, no? Su señora traha na Dufry. Ina, conoci nan, mi hende pova nan, Ina Mateo, segun mi tin dos yu homber tambe. Kier desia nan tur hopi forsa den e momentonan dificil aki. Aparentemente señor Mateo a tin un reto cu salud un par di tempo. En dado momento e el a fayece. Nos kier a manda palabra di condolencia na su señora, su yunan, demas famia, na Corsou, na Aruba, cu señor Mateo. Su alma descansa. Descansa na paz. Esei te. I shownan tambe tin un sospechoso, un miembro di NLS extraditá pa Reino Hulandes, un sospechoso di inisialnan CSH. E miembro haltu di e organisashon kriminal No Limit Soldiers a keda ekstraditá dor di Reino Uní pa Reino Hulandes. E ta keda den detenshon pa motibu di e prosedura legal ekstenso. E prosedura di ekstradishon di CSH a dura mas o ménos dos aña. Ku esaki un par di investigashon Themis a terminá. Un par di investigashon Themis ya a keda presentá dilanti hues den korte di promé instansia na Kòrsou i kuater sospechoso a keda kondená. Dos di e sospechosonan aki a bai den apelashon. E siman binidero ta sigui ku tratamentu di Themis dos den korte na Kòrsou. E kaso ta trata di diferente aktividat kriminal di e organisashon kriminal di NLS na Kòrsou i Sint Maarten. Segun Ministerio Públiko, e organisashon kriminal pa hopi tempu kaba ta involukrá den trafikashon di droga, lamamentu di plaka i ta responsabel pa diferente asesinato kometí na Kòrsou, Sint Maarten i Hulanda. E e a yega na nan si. Den e kaso aki Themis a inisiá un investigashon pa ku e echonan kastigabel ku a tuma lugá den e último añanan den diferente pais paden i pafó di Reino Hulandes. Speshal pa e investigashon aki a lanta un tim di reshèrshe konhunto ku ta konsistí di miembronan di kuerponan polisial di Kòrsou, Sint Maarten, Aruba i tambe di RST. E tim ta operá bou di direkshon di Ministerio Públiko di Kòrsou i di Sint Maarten. Esaki ta informashon ku nos kier a trese awe tambe na final di nos notisiero pasobra ta toka Reino i ta toka Aruba tambe den e proseso di Reino Hulandes pasobra nan a menshoná ku nos hendenan tambe ta parti di investigashon. Awor si nos yega na final di otro notisiero di Enfoke p'e dia di awe. Awe ta djaluna, siman nobo. Yegando poko poko na e Temporada di Semana Santa kaminda ku djabièrnè dia shete di aprel ta djabièrnè santo, djadumingu ta pasku ya i tambe djaluna tambe ta liber. Kimen ta varios dia liber i segun mi despues di esaki ta Hemelvaartsdag, ah ta bai tin den aprel tambe ta bai tin dia di rei 27 ki dia ta kai 27 aprel? Ah ta kai riba djaweps, bo sa dikon? Paso dia 30, 28 ta kai djabièrnè, 29 ta kai djasabra, 30 di aprel nos ta hasi nos bèst Paskel pasobra nos amigunan Jairo Everts, Payuco i tur hende na Boneiru ke mira nos live aya na fiesta di Rincon. Rincon, pero ta kon ta yega ruman? Awel mi sa kaba, mi tin un amigu ku tin un avion, anto mi ta bai serka dje bis'é si por nos por bòm lef ku su avion sinku pasahero ta karga. Un kabes e boto. Ma kumsa mi puntr'é kaba kuantu hende bo avion ta karga, e di ku mi sinku. Awel mi ta ward'é bin bèk for di Bahamas, so el a biaha bai Bahamas ayera, i awe ta na Bahamas, e siman ke yega aki mi ta bis'é, hermano, book bo oroplano. Paso parse ku Boneiru ta drùk drùk i no tin avion, no tin forma pa yega. Ya ta full book kaba. No tin vuelo pa bai Boneiru. Tur hende ta pendiente pa selebrashon di Dia di Rincon, tin bandanan ta bai, segun mi Rincon Boys tambe ta bai. Bo di ku Miles ta bai no, Doraemon tambe ta bai o. No, Mili di ku bai, ta siña 29 ruman. E tin bai? Awor ta kla no? E ta siña 29. E ora un cameraman, un cameraman so nos falta. Bai lag'é sin kasi aña mi bai Boneiru. Marco, bo ta Boneiru trobe? Bo bin Aruba mas. No, pero tin lugar ta sinku hende tin. Ami, Noraima, Patrick ku Mili. Abo? No, pero ta sinku hende den avion, ruman. E piloot ta seis. Ta bo si Teo ke bai komo piloot, Teodor. E otro ta pa nos muri. Shownan, siga na e parti final di nos informenan pawe. Nos ta konsiente ku tur merdia bo tin vários opshon unda pa sigui bo notisianan di serka. Di kurason nos ta yama bo danki i nos ke pa bo sa ku nos ta apresiá Ku bo ta klabá tur merdia manera bolo pretu na bruid. Aki den Enfoke. Mañan merdia nos ta atrobe na e mesun ora, na e mesun emisora. Te mañan, si Dios ke.